Bon nochi, rumannan. Buenas noches, hermanos. Bendishon di Dios. Bendición de Dios. Laga nos tur lanta para. Levantémonos, Pa por nos duna favor, reverensia na Spiritu Santu. Para darle reverencia al Espíritu de Dios. Tata den shelu. Padre que estás en el cielo. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos ta bin den bo nòmber, Tata. Venimos en tu nombre, Padre. Awe nochi nos ke bisa bo danki. Esta noche queremos agradecerte. Pa e libertat ku nos tin. Por la libertad que tenemos. Nos por bin libremente, Señor. Podemos venir libremente a ti. Den bo kas. En tu casa. Awe nochi, Tata. Esta noche, Padre. Kubri e kas. Cubre esta casa. Bou di e sanger di Kristu. Bajo tu bajo el sangre de Cristo. Hesus. Jesús. Manda bo angelnan awe nochi. Manda tus ángeles esta noche. Pa kampa rònt di nos. Que acampe alrededor de nosotros. Nos ke bisa bo, Tata. Queremos decirte, Padre. Nos ta stima bo, Señor. Que te queremos. Abo so ta digno. Solo tú eres digno. I awe nochi, Señor. Y esta noche, Señor. Laga nos. Deja que. Komandá nos alma. Podamos encomendar, comendar nuestras almas. Pa alabá bo. Para alabarte. Paso abo so. Porque solo tú. Meresé. Mereces. Tur gloria. Toda gloria. Tur honra. Toda honra. Tata Santu. Padre Santo. Bo ta asina bon. Tú eres tan bueno. Bo ta nos proveedor. Tú eres nuestro proveedor. Bo ta nos lus. Eres nuestra luz. I nos salbashon. Y nuestra salvación. Sin bo, Tata. Sin ti, Padre. Nos no ta nada. No somos nada. Pero danki na Dios. Pero gracias a Nos por Dios. bisa awe nochi. Podemos decir esta Ku noche. nos ta mas ku vensedor. Que somos más que vencedores. Tata. Padre. Yuda nos. Ayúdanos. Pa nos tin hamber i set. Para que podamos tener hambre y sed. Pa buska bo mas i mas. Para buscarte más y más. Laga nos bisa. Que podamos decir. Ménos di nos. Menos de nosotros. Mas di ti, Señor. Y más de ti, Señor. Señor Hesus. Señor Jesús. Laga bo gloria. Que tu gloria. Bin. Venga. Habitá. Y habite. Meimei di nos. En medio de nosotros. O Spiritu Santu di Dios. Oh Espíritu Santo de Dios. Manifestá bo poder awe nochi, Tata. Manifiesta tu poder esta noche. Laga awe nochi, Tata Santu. Que esta noche, Padre Santo. Tin sanashon. Pueda haber sanación. Liberashon. Liberación. Salbashon. Salvación. Señor. Señor. Habri wowo di nos kurason. Abre los ojos de nuestros Habri nos orea, corazones. Tata. Abre nuestros oídos. Pa nos por skucha. Para poder E escuchar. bos di bo Spiritu Santu. La voz de tu Espíritu Santo. Awe nochi, Tata. Esta noche, Padre. Danki a bo siervo. Gracias por tu siervo. Ku lo prediká e palabra awe nochi. Que va a predicar tu palabra esta Dun'é un noche. palabra di poder, Señor. Dale una palabra de poder. Un palabra di rema, Tata. Un palabra rema. Un palabra ku liberá. Una palabra que pueda Ku por liberar. sana, Señor. Que pueda sanar. Trese konvikshon di piká. Y traer convicción de pecados. Oh Señor. Oh Señor. Tuma control awe nochi. Toma todo control esta Laga noche. nos, Tata Santu. Deja que nosotros, Padre Duna bo Santo, tur honra, tur e gloria. podamos darte toda la honra y toda So la abo gloria. so meresé. Porque solo tú lo mereces. Tur honra, tur e Toda gloria. honra y gloria. Señor Dios. Señor Dios. Kubri e kas. Cubre esta casa. Bou di bo sanger. Bajo de tu sangre. Sa bini kontra tur spiritu di al kontrario. Eh, pedimos que cortes todo espíritu contrario. Nos ta reprende tur. Reprendemos toda. Den e nomber di Hesus. Todo en nombre de Jesús. Pa Dios ta bisa. Y E palabra di Dios ta bisa. La palabra de Dios dice. Unda dos. Donde dos. O tres. O tres. Uni den su nomber. Se unen en su nombre. I akinan e ta. Va a estar ahí. I mi sa. Y yo sé. Señor ta akinan. Que el Señor está aquí. Rumannan. Hermanos. Laga nos renova nos fe awe nochi. Que podamos renovar nuestra fe esta noche. Entrega tur kos na dje awe nochi. Entregarle todo a Él Tur bo esta noche. karganan. Todas nuestras cargas. Ku Dios, ku Dios. Con Dios. Tur kos ta posibel. Todo es posible. Ki nos tin ku hasi? ¿Qué debemos hacer? Tin fe. Tener fe. Fe den Dios. Fe en Dios. So E so. Solo Él. Tin e kontesta. Tiene toda la Si bo contesta. tin hamber i set awe nochi. Si tienes hambre y sed esta noche. Bin bebe. Ven y bebe. Na e fuente di awa bida. En la fuente de agua de vida. I bo no ta bai tin set nunka mas. Y nunca más tendrás sed. Señor. Señor. Mi ta entrega. Te entrego. E sirbishi. Este servicio. Den bo man. En tus manos. Hasi bo obra. Haz tu obra. Spiritu Santu. Espíritu Santo. Manifestá. Manifiéstate. Bo poder. Manifiesta tu E poder. pueblo di El Dios, pueblo de Dios hisa boso man. alza sus manos. Hisa boso man. Alcen sus manos. Alabá Señor. Alaben a Dun'é Dios. honra. Dale Dun'é honra. gloria. Gloria. So, e so mes Porque meresé. solo Él lo merece. Nos ta liber awe nochi. Somos libres. Si bo ta liber awe nochi, grita. Somos libres esta noche. Alab'é. Alábenlo. Alsa su nòmber. Alcen su nombre. E nòmber di Hesus tin El poder. nombre de Jesús tiene E nòmber di poder. Hesus tin viktoria. El nombre de Jesús E nòmber tiene di Hesus victoria. tin libertat. En el nombre de Jesús hay libertad. Pueblo di Dios, Pueblo de Dios, entregá bo mes. entréguense Den e man di Señor. en las manos del Hesus ta Señor. aki nan, rumannan. Jesús está aquí. Pidi awe nochi Pídanle i lo bo haya. y recibirán. Ten fe den Dios. Ten fe en Dios. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Pueblo di Jesús. Dios, sea bendishoná. En el nombre de Jesús sean I bendecidos. pas di Dios Y que la paz de Dios keda ku boso. queden con ustedes. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Aploudí Señor awe nochi. Aplaudan al Aleluya. Señor esta noche. Gloria na bo santu nòmber. Aleluya. Digno, digno Gloria a tu bo ta nombre Señor. santo. Nos ta alabá Hesus. Danki, Tata. Aleluya. Ban alabá e úniko motibu i úniko rason di nos adorashon anochi. Vamos a, la- Amèn. vamos a alabar el único motivo de nuestra adoración en esta noche. Amén. Aleluya. Abo ta e úniko rason di mi adorashon, oh Hesus. Abo ta e speransa ku mi ta anhelá, oh Hesus. Mi a konfia bo pa yuda mi, bo salbashon b'a regalá mi. Mi tin goso den mi kurason, ku kantika mi ta alabá. Mi ta alabá, mi ta alabá bo. Mi ta glorifiká bo. Glorifiká bo. Mi ta alabá bo, mi bon Hesus. Mi ta alabá, mi ta glorifiká bo, mi ta alabá bo, mi bon Hesus. Abo ta e úniko rason di mi adorashon, oh Hesus. Abo ta e speransa ku mi ta anhelá, oh Hesus. Mi a konfia bo, mi a konfia bo pa yuda mi. Bo salbashon b'a regalá mi. Mi tin goso den mi kurason, ku kantika mi ta alabá. Mi ta alabá, mi ta alabá bo. Mi ta glorifiká bo. Glorifiká bo. Mi ta alabá bo, mi bon Hesus. Alab'é, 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 alab'é. Mi ta alabá, mi ta glorifiká bo, mi ta alabá bo, Mi bon Hesus. Den tur momento, Señor. En todo Mi momento, ta alabá bo. Señor. Te alabo, Mi Señor. ta glorifiká bo. Te glorifico, Señor. Ban bis'é, Señor. Den Vamos tur a momento. decirle, en todo momento. Den tur momento mi ta alabá. Den tur momento mi ta adorá. Den tur momento mi ta alabá. Den tur momento mi ta adorá. Mi ta alabá, mi ta glorifiká bo, mi ta alabá bo, mi bon nos ta alabá bo, pasobra bo ta bon. Esta noche te alabamos porque eres bueno. Nos ta bai lesa e skritura djawe. Vamos a leer la escritura de hoy. Ku ta duna tur honor na e Dios berdadero. Y le damos todo, todo honor al Dios verdadero. Aleluya. Aleluya. I e ta bisa. Y dice, No na nos, o Señor, no na nos, ma na bo nòmber duna gloria, pa motibu di bo miserikòrdia i pa motibu di bo bèrdat. Pakiko e nashonnan mester puntra, Unda nan Dios a keda? Ma nos Dios ta den e shelonan, i e ta hasi tur loke ta agrad'é. Nan ídolonan ta plata i oro, e obra di nan mannan, e mannan di hende. Nan tin boka, ma nan no por papia. Nan tin wowo, ma nan no por mira. Nan tin orea, ma nan no por tende. Nan tin nanishi, ma nan no por hole. Nan tin man, ma nan no por fula. Nan tin pia, ma nan no por kana. Nan no por saka zonido for di nan garganta. Esnan ku ta traha nan lo bira meskos ku nan, tur esnan ku ta konfia den nan. O Israel, konfia den Señor. E ta nan yudansa i nan eskudo. O kas di Aaron, konfia den Señor. O kas di GSCC, konfia den Señor. E ta nos yudansa i nos eskudo. Boso ku ta teme Señor, konfia den Señor. E ta nan yudansa i nan eskudo. Señor a kòrda riba nos, E lo bendishoná nos. E lo bendishoná e kas di Israel. E lo bendishoná e kas di Aaron. E lo bendishoná e kas di GSCC. E lo bendishoná bo kas. E lo bendishoná esnan ku ta teme Señor, tantu chikitu komo grandi. Ku Señor hasi boso oumentá mas i mas, boso i boso yunan. Ku boso sea bendishoná di Señor, esun ku a traha shelu i tera. E shelunan ta e shelunan di Señor, ma tera el a duna na e yunan di hende. E mortonan no ta alabá Señor, ni esnan ku ta baha den e lugá di silensio. Ma nos lo bendishoná Señor for di awor i pa semper. Halabá Señor! Haleluya! Halabá Señor! O Señor, nos ta konfia den Bo. Señor, confiamos en ti. Paso Bo ta nos yudansa i nos eskudo. Porque eres nuestro escudo y Nos nuestra ta ayudanza. bendishoná Bo nòmber. Te bendecimos tu nombre. For di awor pa eternidat. Desde ahora hasta la eternidad. Aleluya. Aleluya. Nos ta kere den Bo, Señor. Creemos en ti, Bo Señor. por bisa, Señor, awe nochi. Le puedes decir en esta Mi noche. ta kere den Bo, Yo Señor. creo en ti, Señor. Mi ta kere den Bo palabra, Yo Señor. creo en tu palabra, Mi ta kere den Señor. Bo promesanan, Yo creo Señor. en tu promesa, Señor. Aleluya. Alsa bo Aleluya. man den adorashon na Alza Señor. tus manos en adoración hacia el Aleluya. Señor. Quiero levantar a ti mis manos, maravilloso Jesús, milagroso Señor. Llena este lugar de tu presencia y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí. Yo creo, Señor, creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, en mí, este lugar. Llena este lugar de tu presencia. Y haz descender. Y haz descender tu poder. A los que A estamos los que aquí. estamos aquí. Yo creo, Creo en ti, Jesús. En lo que harás en mí. En lo que harás en mí. Yo lo creo. Creo en ti, Jesús. En lo que harás en mí, en mí, en mí. Recibe Toda la gloria, Recibe toda la honra, Eres precioso. precioso Hijo de Dios. Recibe hoy. Toda la gloria, Recibe toda la honra, Eres precioso. Hijo de Dios. Recibe, recibe Dios. Toda la gloria, toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe Toda la gloria, Recibe toda la honra, Eres precioso. precioso Hijo de Dios. Recibe Toda la gloria, Recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Hijo de Dios. Hijo de Dios. Recibe mi adoración. Risibí mi Hijo de adorashon. Dios, recibe, Hijo de Dios. Hijo de Dios. Santo, Santo, Dios poderoso. Ta un privilegio pa adora Bo, Kreador di universo. Ta un honor pa para den bo presensia. Por santo, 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 Santo Dios poderoso. poderoso. Ta un privilegio, Un privilegio pa adora Bo. Kreador del universo. Kreador di Ta un honor, universo. Señor. Un honor pa para den bo presensia. Agradesido mi ta alsa mi man na Bo, proklamando Bo ta Rei. Agradesido mi ta alsa mi man na Bo, proklamando Bo ta Rei, Bo ta Rei. Grandi Bo ta, digno di alabá, altu i elevá. Dios Bo ta Rei, grandi Bo ta, digno di alabá, altu i elevá. Dios Bo ta Rei. Señor Bo ta Rei, Bo ta Rei. Great are you, Lord. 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 Master of the universe. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. You are great, oh so great, Lord. Great are you, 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 Lord. Alsa bo bos, bisa Señor. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Yes, you're great. Yes, you're great. Great are you, Lord. Great are you, Lord. And the angels cry, Holy, all creation cries, Holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, Hear your people sing. Holy to the King of Clama la creación. Santo, Exaltado Dios. Santo, Santo por siempre. Un bes mas. Una vez más. Cantan ángeles. Sí, Señor. Abo so ta santu, Clama la Señor. creación. Abo so ta santu, Señor. Exaltado. Risibí bo alabansa awe tardi, Señor. Santo, Risibí bo honor awe nochi. Santo por siempre. Aleluya. Señor ta santu. Señor, tú eres santo. Abo ta digno, Señor. Solo tú eres digno, Di Señor, tur alabansa, Tata. de toda alabanza, Señor. Awe nochi nos ke djis halsa nos mannan na bo, Señor. Esta noche solo queremos alzar I nuestras duna bo manos a ti honor i gloria ku abo y meresé. Tata. darte el honor y la gloria que solo tú mereces. Aleluya, aleluya. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki pa loke bo ta hasiendo den kada un di nos bidanan, Señor. Gracias por todo lo que tú estás haciendo en nuestras vidas. Danki, Tata. Gracias, Padre. Aleluya, aleluya. Aleluya. Gloria na bo nòmber, Señor. Gloria a tu santo nombre. Danki, Señor. Laga nos duna un fuerte Gracias, aplauso. Señor. Un fuerte aplauso para el Señor. Pasobra E ta digno di ser alabá. Porque solo Él es digno de ser alabado. Amèn. Kuantu di nos ta gososo awe nochi? ¿Cuántos de nosotros estamos gozosos en esta noche? Aleluya. Aleluya. Bo ta den e mihó lugá ku bo por ta awe nochi. Estás en el mejor lugar que tú puedes estar. Bo a tuma un bon desishon di bini akinan. Has tomado una buena decisión de estar aquí. Nos ta yama bo welcome. Te llamamos bienvenido Meimei di nos. en medio de nosotros. Awe nochi nos tabatin un tremendo alabansa, no ta asina, ne? Esta noche tuvimos una tremenda alabanza, ¿no es así? Amèn. E ta asina gososo. Nos llena de tanto gozo Ora ku nos alabá Señor. cuando podemos alabar al Aleluya. Señor. Aleluya. Nos ke yama tur hende welcome. Queremos llamar a todos Si nos tin bienvenidos. algun bishitante meimei di nos, nos ke rekonosé bo awe nochi. Si hay alguno que nos visita en esta noche, queremos reconocerte. Duna bo mes un aplouso pasobra bo t'ei. Date a ti mismo un aplauso porque estás. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Nos ke yama tur esnan ku ta online, Queremos llamar a todos los que están en línea, tantu riba Facebook òf YouTube, en Facebook o por YouTube. Like i share. Dale me gusta y compártelo. Asina tambe un otro persona por tende e palabra di Dios. Así otra persona también puede oír del Señor I wòrdu toká tambe. y ser tocado también. Su bida por wòrdu transformá pa medio di esaki. Su vida puede ser transformado por medio de esto. Aleluya. Aleluya. Nos ke enkurashá tur hende tambe. Queremos darle ánimo a todos también Bin e matutinonan mainta. para que vengan a los matutinos de la mañana, E kosnan aki ta tremendo, ruman. porque estas cosas son tremendas, E ta un hermano. boost pa bo bida spiritual. Él te da como un empuje, es como un empuje para tu vida Asina espiritual. ta lanta bini bo orashon 4 or pa 6 or, 4 or i mei pa 6 or. Así que es que levántate y ven a tus oraciones de 4:30 a las 6. Tin ora kama ta dushi, A veces la cama es muy rico, pero bo ta mas ku vensedó. pero tú eres más que vencedor Amén. sobre la carne. Mi Amén. ke enkurashá tambe Queremos darle ánimo también pa eh, djaranson, tur djaranson, nos tin Hour of Power. para que todos los miércoles que tengamos la hora de poder. E ta kresiendo, ruman. Esto está creciendo, hermanos. Tur loke ku tin bida, Todo lo que tiene vida mester krese. tiene que crecer. Amèn. Para allá, no pa' Asina acá. tambe ta enkurashá boso pa sali bin. Así que los animo a que Di salgan y vengan. 7 pa 8 nos tin orashon, De 7 a las sanashon, 8 hay liberashon. un momento de oración, sanación, liberación. I 8 pa 9 nos tin e Bijbelstudie kaminda pastor ta trese tremendo enseñansanan ku nos por sigui krese den Señor. Y de 8 a 9 tenemos la hora de estudio bíblico donde el pastor trae palabras para nuestro crecimiento. Amen. Amén. Tambe nos ke yega na e punto ku nos ta bai tin na e luna di sèptèmber Growth Conference. También queremos llegar al punto que para anunciar que en septiembre E dianan tenemos ta la yegando. conferencia de crecimiento Ku y nos los ta bai días están llegando. reservá e fecha di 9 pa 15. Ahora tienes que reservar la fecha de 9 al 15. Esnan ku mester pidi vakansi, kuminsá pidi djawo. Los que tienen que pedir vacaciones, empiecen a llenar Pasobra sus esaki ta bai ta algo peticiones, tremendo. porque esto va a ser tremendo. Nos tin poko guest speakernan ku ta biniendo, ku ta powerful. Tenemos algunos predicadores que vienen, I que son esnan ku kier sigui poderosos. krese, esaki ta bo chèns. Y los que quieren seguir creciendo, esta es tu oportunidad. Amen. Amén. Pa tur esnan Para todos ku kier siña mas, nos ta bai tin e lèsnan di 101. que quieren aprender más, bai tenemos kuminsá las lecciones de 101 ku ta bai kuminsá dia 12 di ougùstùs. que empezarán, que empezará el 12 de agosto. Pa tur esnan ku ta interesá pa sigui e lèsnan aki, bo por kontakt ruman Joel òf ruman Sandra. Para todos los que están interesados en seguir esta lección, estas lecciones, pueden contactar a la hermana, al hermano Joel o la hermana Sandra. Kuminsá inskribí einan tambe pasobra nan tambe ta dunando tremendo lèsnan. Escríbanse ahí también porque dan tremendas lecciones. I tambe nos ta bai tin e Bible College Inste. Y también la, el Colegio Bíblico de Inste Dia 12 di ougùstùs tambe ta ranka sali. va a salir, va a empezar de nuevo el 12 de agosto. Tur esnan ku ta den dje kaba, eseinan ta bai kaba i dia 12 ta bai tin un lès nobo ta kuminsá. Todos los que están, ya estaban en estas lecciones van a terminar y los que quieren empezar pueden contactar a la hermana Hermana Mitzi. Mitzi, aha. Asina ta, no pèrdè bo chèns. Así que no pierda su oportunidad. Inskribí na e dos lèsnan aki, 101 i Inste nos Bible College. Escríbanse estas dos lecciones, el 101 y al Colegio Bíblico Inste. Asina ta, nos ta sigui pa e otro punto ku nos ta bai pone énfasis riba dje tambe ku ta e bòrchi ku bo ta wak pegá ei atras. También hay algún, un otro punto de, para poner la atención en él, que es el, ¿cómo te dice bòrchi? La pizarra que está ahí atrás de papel. Sí, no es esei pizarra. ta nos simia 250. Esa es nuestra semilla 250. Pa esnan ku no a inskribí ainda, Para los que todavía no se inscribieron, ainda tin chèns. todavía hay chance. Sa ki bo ke mas informashon, nos por kontakt e personanan ku ta bai ta sinta patras, nos tin envelop tambe. Si quieres más información, puedes contactar a las personas que van a estar sentado delante o atrás. Aha. Dus yori nos por puntra nan kon e ta hinká den otro, ku kiko nos por hasi, bo ta haña mas informashon tokante esaki. Simia Puede 250. preguntar lo que contiene, que conlleva y también buscar más información para cómo dar en, esta, en este proyecto de Semilla 250. Tambe nos ta bai tin Generation Youth Camp. También vamos a tener el Generation Youth, un campamento para los jóvenes, Di 7 i 8 di ougùstùs. el 7 Pa y tur 8 e de hóbennan. agosto, para todos los jóvenes Por inskribí nan mes. puedan inscribirse. Ami ta kere nan ta bai tin un tempu tremendo. Yo creo que va a tener un tremendo tiempo juntos. Asina ta, no pèrdè bo chèns, hóbennan. Así que no pierdan su chance, jóvenes. Ken tur ta bai? ¿Quiénes van? Inskribí pa boso no pèrdè chèns. Inscríbanse para no perder su oportunidad. Aleluya. Aleluya. Tambe nos ke bai um, pone, um, kon ta bisa, no énfasis, pero e momento mas presioso ku tin, ora ku nos bai duna na Señor. También queremos remarcar el momento más precioso para darle al Señor. Esei ta un servisio ku nos ta hasi tambe na Señor, ku un kurason alegre. Ese es un servicio también que le hacemos al Señor Por con un nos corazón alegre. Duna di nos diesmo, ofrenda i nos promé fruta. Cuando le damos al Señor de nuestros diezmos, ofrendas y la primicia. Esnan ku no sa presis kiko ta nos promé fruta, por kontak pastor, e tin lèsnan tokante di esei. Los que no saben precisamente qué contiene el primer fruto pueden acercarse al primicia, perdón. No, first fruit, la bisa. Ah, well, primicia, ok, primicia, pueden contactar al pastor para más información. Amen. Amén. Dus mi ke djis kompartí algu chikitu También quiero compartir algo di muy corto prinsipionan di dunamentu. De los principios del dar. Nada no ta multipliká si e no muri. Nada se multiplica si no muere primero. Si mi tin un simia di almendra, Si tengo una semilla de almendra, si mi no plant'é, si no lo siembro, e lo no multipliká. No se va a multiplicar. E ta keda un simia. Va a ser simplemente una semilla. Pero si mi plant'é, der'é, Pero si lo siembro y lo tapo, despues di un tempu bo ta bai wak un blachi. Después de un par de tiempo va a haber unas ramas, hojas, eso. No ta asina, ne? ¿No es así? I despues di tempu, e mata ta bira grandi. Y después de tiempo esto crece I e ta bai duna fruta. Y va a dar frutos. E ta multipliká su mes. Se va a multiplicar. No ta asina, ne? ¿No es así? E ta meskos ku nos, ora ku nos bai duna na Señor. Así también es cuando le vamos a dar al Nos ta kohe Señor. nos diesmo, Vamos a agarrar nos nuestro ta diezmo entreg'é na Señor. Y lo entregamos al E no ta Señor. di nos. No es de nosotros I asina mes mismos. Dios ta multiplik'é pa bo. Y así mismo Dios lo multiplica para ti. Tanten ku e no sali di nos, e no ta wòrdu multipliká. Si no sale de nosotros, no va a ser una ofrenda. No va a ser multiplicado. Mi ke lesa djis un versíkulo chikitu den Lukas 9, versíkulo 16, mi ta pasa riba dje riba riba. Quiero leer primero un Pa mis- versículo en Lucas 9, 16, Djis pa mi saka afó e puntonan importante. Solo para remarcar los puntos más importantes. Lukas 9, 16. I Lucas 19. 19, 16 y 17. Aha. Y 17. I el a kohe sinku pannan i e dos piskánan i mirando ariba na shelu el a bendishoná nan i a kibra nan. I a duna nan na na su disípulonan pa pone nan dilanti e multitut. Jesús tomó los cinco panes y los dos pescados, miró hacia el cielo y los bendijo. Luego, a medida que partía los panes en trozos, se los daba a sus discípulos juntos con los pescados para que los distribuyeran entre la gente. Laga nos para ketu un ratu. Vamos a estar quieto un rato. Nos por wak ku Hesus a hasi orashon pa e pannan i e piskánan. No ta asina? Podemos ver que Jesús hizo una oración para los panes y los pescados. Ki ora e milager a sosodé? ¿En qué momento sucedió el milagro? Ora ku Hesus a ora pa nan? Primero cuando Jesús oró por ellos. Òf ora ku el a duna su disípulonan pa parti nan? Cuando Jesús oró por ellos o cuando les dio a repartir. Ora ku el a duna su disípulonan Cuando les dio esto a sus i e discípulos disípulonan a kuminsá parti e pannan, y empezaron a repartir estos, einan e multiplikashon a sosodé. Ahí empezó la multiplicación. Komprondé? ¿Entienden? Dus, nos por ora, Pues podemos orar, pero si nos no duna, pero si no damos, e lo no wòrdu multipliká. No va a ser multiplicado. Te ora ku nos duna, e multiplikashon ta sosodé, e milager ei ta sosodé. Hasta el momento que demos, ahí va a suceder el milagro. Tanten ku nos no obedesé, Hasta que no obedezcamos, e milager no por sosodé. No va a poder ocurrir el E ta milagro. keda stanká. Vamos a quedar estancados. Amen? Amén. Asina ta mi ta enkurashá rumannan ku laga nos ban duna di nos kurason ku un alegria, ku goso. Así que los animo, hermanos, que demos de corazón con Una bes ku gozo. nos release e milager ei lo sosodé. Y una vez que soltemos eso, el milagro va a suceder. Amen? Amén. Mi ke laga nos lanta para i nos ta bai ora pa Vamos a e ofrenda. levantarnos y oramos para la ofrenda. Danki Señor, aleluya. Gracias, Señor, aleluya. Tata nos ta duna bo tur honor i tur gloria, Señor. Padre, te damos todo honor y gloria Tata pa lokual ku bo ta hasiendo ku e kas aki nan, por lo que Señor. tú estás haciendo con esta Ku bo casa. ta Señor. multiplikando den e kas aki, Señor. Estás multiplicando en esta casa. Bo ta Señor. kresiendo nos den un nivel mas haltu, Tata. Nos estás llevando a un nivel más alto. I Tata, p'esei nos tin un kurason di gratitut na Bo, Señor. Por eso tenemos un corazón de gratitud I hacia nos ti ke duna na Bo, Tata. Y queremos dártelo a ti. Ku lokual ku nos duna, lo wòrdu multipliká, Tata. Que lo que demos, esto sea multiplicado, Padre. Yená, primí, Señor. Bien lleno y exprimido. I bashando over, Tata. Y derramándose. Tata, ku kada man ku lo duna i esnan ku no por duna lo bendishoná nan, Tata. Señor, que cada mano que dé y hasta los que no tienen, Señor, tú los bendigas. Den nòmber di Kristu Hesus. En el nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amèn, amèn. Amén. Pueblo Y di amén. Dios, boso por bin dilanti. Pueblo de Dios, pueden acercarse. Ok, si. Sin tuma mas tempu, nos ta entregá e servisio na nos pastor. Amen. Frank Daal. Gloria a Dios. Tiene una bonita presentación, Mike será. Anyway. Bendishon, rumannan. Bon nochi, bon nochi. Awor si, ban duna Kristu un mihó aplouso. Dios les bendiga, mis hermanos. Buenas noches. Ahora sí vamos a darle a Dios un mejor aplauso. Amèn. Aleluya. Dios ta bon. Dios es bueno. Hopi, hopi, bon mes. Él es muy bueno. Nos ke informá iglesia, promé ku start. Antes de empezar, queremos informarle a la iglesia Ku e tata di nos ruman Smiley a fayesé. Que el padre de nuestro hermano Smiley falleció I el a bai pa ta ku Señor. Y se fue para estar con el Señor. I nos ke pidi boso orashon pa di mes nos ruman Smiley, pero henter famia tambe. Queremos pedirle oración automáticamente para nuestro hermano Smiley, pero también para toda la familia. Manera nos haña sa informashon di e servisio di entiero, nos lo laga sa via e chats. Apenas sepamos el día que van a enterrarlo, vamos a pasarlo por los chats. Mañan. Oh. Ok, mañana a las 2 en Art Ok, Patrias. Ad Patres, ok. I did not know that. Kos a bai asina lihe, den weekend. Todo se Sí. fue tan rápido. Which chat? I don't know. Yeah, okay. Anyway, awor nos ta distribuyendo otro chat. So mi Y mes no, vamos a pasarlo entonces para mi los no otros a wak e, chats, mi no porque a wak e yo mismo no lo he visto. Ok? I vooral awe, awe un dia hopi druk, no tin tempu pa sinta lesa tur kos den tur chat. Hoy es un día muy ocupado, no tenemos el tiempo para leer todo en todos los chats, pero todo pasó rápido, pero ya tenemos la información. Anto, rekordá, tene famia, pero tene tambe nos ruman Smiley den orashon. Ah, bon tempu aki, no? Entonces, mantengan a la familia y también al hermano en oración. Ok. Awe nochi, mi lo bai trese mensahe kargadónan di kandela. Esta noche Wak e slide un ratu. Yo iba a traer este mensaje, Kargadónan di portadores kandela. De fuego. Si. I m'a kuminsá kuné. Había empezado con ello I mi no a keda kla kuné. Y no lo había terminado So m'a haña un yamada di mi yu hòmber for di Hulanda. Porque recibí un llamado de mi hijo de Holanda I mi mester a atendé. Y tuve que atenderlo. I a puntra Señor di mes promé, no? Y claro, le pregunté al Señor primero, Paso Dios ta bin na promé lugá. Porque Dios viene en primer lugar. I m'a haña e release di Dios pa atendé ku e mucha. Y conseguí que Dios me dijera: "No, atiende la llamada". E yu aki ta lantando hopi fuerte, hopi lihe. Este hijo está levantando muy fuerte y muy rápido I e mester di su tata i su mama pa yud'é. Y necesita a su padre y su madre para ayudarlo. Amen. Esaki ta su tempu. Este es su tiempo. I e sa ku mi ta prepará mensahe den oranan ei. Dus ora e bèl ta pasobra ta hopi importante. Él sabía que estoy preparando mensajes en ese momento, así que si llama de todas formas es porque era muy urgente. Dus e ora ei nos ta bai hasi e mensahe di mainta, pero un tiki mas amplifiká. Vamos a hacer el mensaje de la mañana, pero un poquito más amplificado. I mi ke kòrda boso ku na Aruba ta difísil pa prediká. Y quiero recordarles que en Aruba es difícil predicar. Na Merka i otro paisnan grandi, e mesun prédika ei bo ta recycle 200 bia. En los Estados Unidos y lugares grandes, uno puede reciclar la misma prédica como 200 veces o más. Na Aruba no. En Aruba no. Na Aruba tur siman ta fresku. En Aruba todas las semanas tiene que ser Na algo Aruba nuevo. bo no por resiklá mensahe. Porque en Aruba no podemos reciclar mensajes. I ruman, e ta hopi trabou. Y es mucho trabajo. E ta un bida tras di e mensahe. Es una vida detrás del mensaje. I e mensahe ta bini di un for di un komposishon di vários hendenan rondó di bo. Y el mensaje viene de una composición de varias personas que están alrededor tuya. Pa hasi un storia largu kòrtiku, Para hacer una historia larga, corta, no subestimá loke boso ta risibí akinan. No subestimen lo que reciben acá I no trat'é manera kiko ta tampoko. Y no lo traten como quieran. El a bin di e trono di Dios. Porque vino del trono de Dios. I esnan ku tin ku risibié ta hasi nan bèst pa skucha bon di Dios. Y los que tienen que recibirlo hacen todo su posible para oír bien de Dios. Asina ku nan boso haña e mihó kuminda ku Para tin. que puedan recibir la mejor comida que haya. Amèn. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Entonses nos ta ban kuminsá ku e palabra. Pues vamos a empezar con la I palabra. awe mainta nos a papia di postura. Y esta mañana habíamos hablado de postura. Nos a bai wak kon importante postura ta pa Dios por drama di su Spiritu Santu den nos. Vamos a ver cuán importante es nuestra postura para que así Dios pueda derramar de su Espíritu Santo en Bo pes- nosotros. Si bo postura no ta bon, Si no tienes una buena ni postura, kuantu bo sapatia, ni cuánto hagas, ni kuantu bo bisti, ni cuánto te ni vistas, kon bunita bo papia, ni cuán bonito hables, Gewoon Dios no ta drama su Dios presioso unshon no derrama su preciosa unción den vasonan ku no tin postura korekto. En vasijas que no tienen la postura correcta. Amèn? Amén. I nos ta sali wak esaki di biaha den palabra di Y Dios. podemos ver esto de inmediato desde la palabra de Dios. Ban den Echonan 1, Vamos a ver Hechos 1, versíkulo 4 i 5 i algun versíkulo versículo mas. 4, 5 y otros más. Hechos 1, 4 i 5 ta bisa. Hechos 1, 4 y 5 dice así. I ora ku e, esta Hesus, tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki: Nan no bai for di Jerusalèm, ma spera riba e promesa di e Tata, ku boso a tende mi papia di dje. Una vez, mientras comía con ellos, quien es el que comía con ellos es Jesús, les ordenó: "No se vayan de Jerusalén hasta que el Padre les envíe el regalo que les prometió, tal como les dije antes". Versíkulo 5. Versículo 5. Pasobra Juan tabata batisá ku awa, ma boso lo wòrdu batisá ku Spiritu Santu no muchu dia despues Juan di e dia bautizaba aki. Con agua, pero en unos cuantos días ustedes serán bautizados con el Espíritu Santo. Amèn. Versíkulo 14 i 15, 14 y 15 di e mesun kapítulo. Del mismo capítulo. Esakinan tur, dus bo ta mira, Hesus a duna un komando, nan a obedesé e komando, i aki bo ta mira e resultado. Esakinan tur, no algun, tur, den un akuerdo, a keda perseverá den orashon, huntu ku e muhernan i Maria, mama di Hesus, i huntu ku su ruman hòmbernan. Todos se reunían, aquí Jesús dio un orden y ustedes pueden ver que no, no fueron unos cuantos, sino todos se reunían y estaban constantemente unidos en oración junto con María, la madre de Jesús, varias mujeres más y los hermanos de Jesús. Versíkulo 15. 15. E ta bisa nan, I den e dianan ei Pedro a lanta para, no. Sí, para meimei di e rumannan tabatin un grupo di mas o ménos 120 persona huntu einan. Einan. Durante aquellos días, cuando aproximadamente 120 creyentes estaban juntos en un mismo lugar, Pedro se puso de pie y se dirigió a ellos. Den Hasta ahí. Echonan 1, den e versíkulonan ku nos a lesa, En Hechos 1, en los versículos que ya habíamos leído, nos ta wak algun palabranan klave. podemos ver algunas palabras claves. Hesus no a duna un sugerensia, el a duna un komando. Jesús no dio una sugerencia cuando tengan tiempo, no, dio un comando. El a bisa nan, no bai for di Jerusalèm te ora. Dijo, no, no se vayan de Jerusalén hasta que. Ok? Anto, pakiko? ¿Y por qué? Pa motibu di e, e, e don primintí di e Tata. Por el motivo del regalo que prometió el Padre. E ta papia akinan di e bautiso di Spiritu Santu. Hablaba aquí del bautizo del Espíritu E ta Santo. papia akinan di wòrdu empoderá pa sirbishi. Hablaba aquí de ser empoderado para el servicio. Empoderá personalmente Empoderado pa personalmente vense riba piká. para vencer el pecado. Pero tambe empoderá pa ta testigunan di dje. Pero también para ser testigos de él. I nos ta mira den 14 i 15 ku tur, sin eksepshon, a uni den orashon. Y podemos ver que en 14 y 15 todos se reunieron ahí para I la, nos ta la lesa nan un oración. total di kuantu? 120 di nan. Y ahí había cuántos? 120 de ellos, más o Awor, wak menos. a pasa den Hechosnan 2, 1 te ku 4. Ahora mira lo que pasó en Hechos 2, de 1 a 4. Gloria a Dios. Hechosnan 2, 1 te ku 4. Eh? Esei ta Eclesiastes. Anyway. E ora ku e dia di Pentekosté a yega, nan tur tabata huntu na un lugá. El día de Pentecostés, todos los creyentes estaban reunidos en un mismo lugar. Dos. Sí. I derepente a bin un sonido for di shelu manera un bientu violento i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá. De repente se oyó un ruido desde el cielo parecido al estruendo de un viento fuerte e impetuoso que llenó la casa donde estaban sentados. Versíkulo 3. 3. I nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela, kualnan a separá for di otro i a bai para riba kada un di nan. Luego, algo parecido a unas llamas o lenguas de fuego aparecieron y se posaron sobre cada uno de ellos. Versíkulo 4. 4. I nan tur a wòrdu yená ku spiritu santu i a kuminsá papia den otro lenganan, manera e spiritu tabata duna nan pa papia. Y todos los presentes fueron llenos del Espíritu Santo y comenzaron a hablar en otros idiomas conforme el Espíritu Santo les daba esa capacidad. Dus bo ta wak den Hechosnan unu algu a sosodé. Pues puedes ver en Hechos 1 que ahí sucedió algo, pasó algo. Ya, i den Hechos 2 e resultado. Y en Hechos 2 vemos el E resultado. De lo que palabranan pasó. klave ta riba e dia ei. La palabra clave aquí es en ese día. Esei tabata dies dia despues. Eso fueron 10 días después. Nan tur tabata uní. Todos estaban unidos. Nan tur tabata huntu. Todos estaban juntos. Bou di e mesun dak. Bajo el mismo techo. I versíkulo 2 ta bisa ku tatin un zonido, un boroto. Y versículo 2 dice que había un sonido. Ya, i e Duro. tabata e dramamentu di e Spiritu Santu. Y era cuando se derramaba el Espíritu Santo. I versíkulo 4 ta bisa ku tur ku tabata presente, Y el versículo 4 dice que todos que estaban ahí sin presentes, eksepshon, a wòrdu yená. sin excepción, fueron llenos. Tata, nos ta duna bo danki pa e palabra aki. Padre, te damos gracias por esta palabra, Laga nos ta atento. que podamos ser Laga nos tin un atentos kurason enseñable. y tener un corazón Pa enseñable bo por impartí den nos. para que puedas impartir en nosotros Revelashon importante. la revelación importante Pa nos postura. para que nuestra postura Por ta na su máximo. pueda estar en su máximo. Por ta um, um, eh, un forma ku ta agradá bo. Que sea en una forma que te agrade. Pa abo por drama bo Spiritu Santu den nos. Para que tú puedas derramar tu Espíritu Den e Santo en nomber di nosotros. Cristo Jesús, En Tata. el nombre de Cristo, Danki Cristo bia mas Jesús, pa Padre. tur kos. Gracias una vez más para Amén y todo. amén. Amén y amén. Boso por tuma. Pueden tomar asiento. Boso a tuma asiento kaba. Pues promé ku e dramamentu di poder den Hechosnan 2, Pues antes del derramar del Espíritu Santo en Hechos 2, el de nos ta wak poder, ku tabata tin un Hechos 1. también podemos ver ahí que hubo un Hechos 1 también. Loke nos a kaba di lesa den Hechos 2 no por a tuma lugar Lo que habíamos leído en Hechos 2 no pudo tomar lugar sin e postura ku e 120 nan tabata tin. Den Echosnan Sin la 1. postura que los 120 tenían desde el, ver- el capítulo 1. Ki mi ke men ku postura? ¿Qué quiero decir con la postura? Den Echosnan 1 nos ta wak e postura. Hechos 1 podemos ver la postura. Nan tabata huntu, pero nan tabata uní. Estábamos, estaban juntos, pero también unidos. Nan tabata alineá. Estaban alineados. Nan tabata sometí. Estaban sometiendo. Nan, nan tabata ta obedesido. Eran obedecidos. I Beibel ta bisa ku nan tabata warda te ora. Y la Biblia dice que esperaron hasta que. I esaki no ta un sinta warda riba un stul djis pa warda. Y esto no es sentarse a esperar así nomás. Paso tin hende ta, hopi hende ta sinta warda riba un stul. Porque muchas personas se sientan a esperar en una silla. Na dòkter tambe nos ta sinta warda. También en el médico nos sentamos a esperar en una silla. Pero esaki ta un wardamentu mará na fe. Pero esto es un esperar que está amarrado a la fe. Pasobra nan mester a konfia Dios. Porque tenían que confiar en Spera Dios. riba Dios. Esperar en Dios. Pa algu ku nan wowo no a mira. Para algo que sus ojos todavía no Nan habían tabata visto. warda riba e regalo. Estaban esperando el Un regalo. regalo. Un regalo. Un empoderamentu. Un empoderamiento. Ku nunka nan a eksperensiá promé. Que nunca habían experienciado Entonces, anteriormente. nan a konfia Dios. Confiaron en Nan a Dios. konfia Hesus. Confiaron en Jesús. Ariba e palabra ku el a duna. Sobre la palabra que le había I nan dado. a sinta warda. Y se sentaron a esperar. Te ora. ¿Hasta qué? Nan no a hasi nada promé ku e ora. No hicieron nada antes de la hora. Nan a warda te ora. Esperaron hasta qué. I esaki ta un postura. Y esto es una postura. Meskos ku ta alineá. Lo mismo que ser alineado. Meskos ku ta obedesido. Lo mismo que es Meskos cuando ku ta somos sumiso. obedecidos y sumisos. Tur e kosnan aki ta kai bou di Todas postura. estas cosas caen bajo la postura. Amen. Amén. Dus, si nos no tin e postura korekto, Si no tenemos la postura correcta, nos lo no eksperensiá poder. no vamos a experimentar ese poder. I mirando esaki, Viendo esto, ami abo no por ta limitá. tú y yo no podemos Dor di quedarnos falta di postura. limitados por falta de postura. E iglesia aki no por ta limitá. La iglesia no puede ser limitado Dor di falta di postura. por falta de postura. Aruba no por ta limitá. Aruba no puede ser Dor di limitado falta di postura. por falta de postura. Tin hende aki den? Hay personas aquí. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Skucha mi, ruman. Escúchenme, hermanos. Poder. Poder. Outoridat. Autoridad. Gloria. Gloria. Ta palabranan ku nos gusta Son tende. palabras que nos gustan oír. Ta kosnan ku nos ke risibí. Son cosas que queremos Pero recibir. ruman, Pero hermanos, e kosnan aki no ta flui. estas cosas no van a fluir Dor di niun hende. por, eh, por medio de nadie Ku no ta sometí bou di esaki. que no se somete bajo esto. E palabra someté. La palabra Ta un someterse palabra fuerte. es una palabra fuerte. Palabra mará den bo karakter. Es una palabra que está amarrado a tu Si carácter. bo no tin karakter pa someté, Si no tienes carácter para Dios someter, no ta drama su spiritu ei den. Dios no va a derramar su espíritu So, en si bo esa no ta vasija. sometí, esei ke men ku bo ta rebelde. Porque si no te sometes es porque eres rebelde. Si bo no ta sometí, esei ke men ku bo no ta alineá. Si no te sometes es porque no quieres alinearte. Un hende ku no ta someté, ta un hende ku no tin humildat. Una persona que no somete es una persona que no tiene humildad. I un hende ku no tin humildat ta yená ku orguyo. Y una persona que no tiene humildad está lleno de orgullo. I Dios no ta hinka su mes den e kosnan Y ei. Dios no se mete en eso. Boso ta aki. Están aquí. Palabranan aki no mester ofendé nos. Estas palabras no nos deberían de ofender. Palabranan aki ta bendishon pa nos. Estas palabras deberían de ser bendición para Palabra di Dios nosotros. ta bisa ku Tata a manda Hesus. La palabra dice que el Padre mandó a Jesús. I Hesus na su turno a manda nos. Y Jesús en su turno nos mandó a nosotros. E palabra manda ei. La palabra mandar, enviar, No mester ta un palabra ofensivo. no tiene que ser una palabra E ofensiva. mester ta un palabra juist ku ta bon pa nos. Tiene que ser una palabra justo, bueno para nosotros. Pasobra Tata manda bo. Porque cuando el Padre a ti te, Den te el nombre envíe de Jesús. en el nombre de Jesús, E ta manda, den e manda ei su outoridat. ahí en su ese poder, envío te envía su con su gloria, autoridad, con su pa poder, con su acompañar gloria para na unda acompañarte. ku bo bai. Donde sea que vayas. Amèn. Amén. Pero e poder, e, e, e mandamentu aki Pero ese enviar Ta bini ku e guia di Spiritu Santu. Viene con la guía del Espíritu Santo. Ora bo por wòrdu guiá dor Spiritu Santu. Cuando tú permites ser guiado por el Espíritu Santo, E ora bo por ta un portador di su gloria. entonces Un puedes ser portador di su poder. un portador de Un su gloria y su portador poder di su outoridat. y de su autoridad. Asina e ta. Así es. Romanonan 8, 14 ta un realidat grandi. Romanos 8:14 es una realidad grande. Kiko e ta bisa einan? ¿Qué dice ahí? Tur esnan ku ta wòrdu guiá dor di Spiritu di Dios, ken nan ta? Esakinan ta yunan di Dios. Ahí dice, pues todos los que son guiados por el Espíritu de Dios, ¿qué son? Son hijos de Dios. Aki e ta bisa ku e ta empoderá yunan. Aquí él dice que él da poder a hijos. Si bo no ta un yu, bo ta un huérfano. Si no eres un hijo, eres un E huérfano. no ta empoderá huérfano. Él no va a empoderar E no huérfanos. ta empoderá esnan ku no ta rekonosé tata. No, van a empoder- no va a empoderar a aquellos que no Esnan reconocen ku al no ke Padre. habri p'e tata. Los que no quieren abrirse Den para e el nòmber Padre. di Hesus. En el nombre de I Jesús. guiá dor di Y Spiritu guiado Santu. por el Espíritu Santo. Tin hende akiden? Hay personas aquí. Pues mi mester ta den mi kapasidat pleno di ta yu. Pues yo tengo que estar en mi capacidad pleno de ser hijo Pa por wòrdu guiá. para poder ser guiado. Así es. Awe mes papiando ku mi yu. Hoy mismo hablando con mi hijo, E kombersashon tabata djis konfirmá e palabra aki. la conversación confirmaba la palabra. E tabatin mester konseho, e tabatin mester guia. Necesitaba consejos y guías. I ta di e mensahe aki mes mi tabata saka i dun'é. Y de este Saka i mensaje dun'é. mismo yo sacaba y le daba, sacaba y le daba. Bisa mi, wow, papi, ta bon m'a bèl bo. Me dijo, wow, papi, qué bueno que te llamé. So den aseleramentu di kosnan. Porque en el aceleramiento, aceleramiento de las cosas, E mester ta lihé. tiene que ser Toma rápido, desishon. tomar decisiones. Pero e mester wak bon tambe. Pero también tiene que ver muy bien. Anto awe m'a wak. Y hoy vi E benefisio el beneficio di lanta bo yunan den kaminda di de Señor. levantar a tus hijos en los caminos del Señor. Beibel ta bisa bon kla. La Biblia lo dice Lanta claro. bo yu den kamindanan di Señor. Levanta a tus hijos en los caminos del I ora Señor. nan krese kiko ta Y pasa. cuando crezcan, ¿qué pasa? Nan lo sigui den dje. Seguirán en ello. Loke bo invertí den bo yunan no ta bai pèrdí. Lo que inviertes en tus hijos no se va, no se E ta un pierde. depósito sigur. Es un depósito seguro. I awe nos tabata habri bodeganan. Y hoy abríamos bodegas I saka e cash ku ta wardá pa hopi aña. y Bon sacábamos wardá. todo lo que estaba guardado por muchos Asina ta. años. Amen. Así es, amén. Anto rápidamente por a catch up. Y rápidamente lo pudo agarrar. I sin bis'é, por ehèmpel, Y sin decirle, por ejemplo, un hende a aserk'é na iglesia. una persona lo acercó en la Tende iglesia. kiko e ta bisa mi akinan. Oye lo que me dice. I papi, Me dijo, papi, manera ku e señora aki a kuminsá papia. esa forma que esta mujer empezó a hablar. Mi di, Señor, kubri mi ku bo sanger. Dije, Señor, cúbrame con tu sangre. Warda mi oreanan. Guarda mis oídos Pa no daña mi kurason. para que no dañe mi corazón. Por a kapta mesora. Pudo captar de Algu no ta inmediato bon ku e señora. que algo no estaba bien con esa persona. E Spiritu di Dios. En el Espíritu de Dios. Amèn. Amén. Anda aki? Anyway, bo por a duna Dios gloria, nana. Pudiste dar a Dios gloria ahí. Pa wòrdu mandá mester poder. El ser mandado necesita también tener poder. Pero pa bo karga e poder aki, bo mester ta un yu. Pero para poder cargar este poder, debes de ser un hijo. Mi mester kana bou di e òrdu di ta un yu. Tengo que caminar bajo el orden de ser hijo. I un yu tin un postura. Y un hijo tiene una postura. Sin e postura aki, Sin esta postura, bo no por karga e poder. no puedes cargar el poder. Amèn? Amén. I sin e poder aki, mi ruman, Y sin este poder, mis hermanos, ta pasa pa ta meskos ku e yunan di Skefas. pasamos a ser igual que los hijos de Ku a usa Escefas, nòmber di Hesus pa tur sorto di kos. que usó el nombre de Jesús para todo, Pero nada no tabata pasa. pero nada pasaba, Pasobra e postura porque la postura tabata robes. era errado. Esaki ta trese mi na e lugá di definí kiko postura ta. Esto me trae al sitio de tener que definir lo que significa la postura. Kiko ta postura? ¿Qué es postura? Mi manera di para riba mi pianan. Mi forma de pararme sobre mis Mi pies. manera di bisti. Mi forma de Mi vestir. manera di peña. Mi forma de peinar. Mi manera kon mi ta sinta. ¿O cómo me siento? No, esei no ta postura. Eso no es postura. Akinan nos ta papiando di un postura bíbliko i un postura spiritual. Aquí estamos hablando de una postura bíblica espiritual. E no tin nada di aber ku bo físiko. No tiene nada que ver con nuestro físico. E tin di aber ku e posishon di bo kurason. Tiene que ver con la posición de nuestro E corazón. tin di aber ku bo aktitut. Tiene que ver con tu actitud. E tin di aber ku ku kon prepará bo ta dilanti di Dios. Tiene que ver que cuán preparado estamos delante de Dios. Postura ta inkluí humildat. Postura incluye humildad, Postura ta inkluí sumishon na Dios su Palabra i su spiritu. Incluye someterse a la palabra y el Espíritu de Dios. I su Palabra, sí? E ta inkluí obediensia. Incluye obediencia. E ta inkluí fe i konfiansa. Incluye fe y confianza. E ta inkluí tambe bo boluntat pa warda. También incluye tu voluntad para esperar. Bo mester sa warda. Debes de saber esperar. Boso ta aki? ¿Están aquí? Esnan ku no gusta warda, ta hinka nan mes den problema. Los que no le gustan esperar se meten en problemas I bo no por manipulá Dios. y no puedes manipular a Bo Dios. por yora, hasi kuantu pantomina ku bo ke p'e haña duele. Dios no ta haña duele di bo. Puedes llorar, puedes hacer lo que quieras para que Él tenga pena de ti, pero Él no, no es así, no va a tener pena de So, eso. si Dios permití algu promé ku ora, Porque- e ta bai yora mas ku e yorá di malkriansa di bo ei. Porque si Él permite algo antes de tiempo, Él va a llorar más que tu llanto de malcriadez. Nos t'ei. Wak Estamos ahí. Isaías 40, 31. Mira Isaías 40, 31. Wak e bendishon di warda. Mira la bendición I warda de den e tempu esperar di Dios. y esperar en el tiempo de Dios. Esnan ku spera òf esnan ku konfia. Bo ta mira ku warda no ta djis warda, e tin ke ber ku konfia, e tin ke ber ku fe. Ahí puedes ver que esperar no es solamente esperar, pero tiene que ver con confiar y fe. Yes? Esnan ku spera riba Señor, kiko nan ta haña? Forsa renová. Nan lo bula bai ariba ku ala, no di manteka, pero manera águila. Nan lo kore sin bira fatigá, nan lo kana sin kansa. En cambio, los que, los que confían en el Señor encontrarán que nuevas fuerzas volarán alto como con alas de águila, no de mantequilla. Correrán y no se cansarán, caminarán y no se desmayarán. Postura ta inkluí bo gana di traha den unidat. Postura incluye tus ganas de trabajar en No. unidad. Lami kambia e gana ei. Déjame cambiar gana Nos porque biba no den un tiene que ser tempu gana. ku mi tin gana, mi no tin gana. No. Porque hay tiempo que tengo ganas y no tengo otro que no tengo ganas. E ta un produkto di Spiritu Santu. Es un producto del Espíritu Santo. Ku ta bini ora bo wòrdu yená, ku bo ta haña bo ta traha den unidat. Eh, viene cuando estás lleno de Él y simplemente consigues que tú quieres trabajar en unidad. I ku bo tin honra pa otronan rondó di bo. Y que tienes honra para aquellos que están alrededor trabajando junto contigo. Salmo 133 ta importante pa nos wak. Salmo 133 es importante para que lo veamos. Versíkulo 1 te abou. Versículo 1, Salmo 133. Salmo 133. Gloria na Dios. Ahí. Mira ki bon i ki dushi ta pa rumannan biba huntu den armonia. No. Sí, sí. Qué maravilloso y agradable es cuando los hermanos conviven en armonía. Esaki ta manera e zeta presioso riba kabes ku ta kore baha riba barba i barba di Aron i ku ta kore baha te n'e zòm di su bistí. Mira este dos en español. Mand'é dos, tres. No, no, mi mester dos, promé ku bai tres. Pues la armonía es tan precioso como el aceite de la unción que se derramó sobre la cabeza de Aarón, que corrió por su barba hasta llegar al borde de su túnica. Versíkulo 3. Versículo 3. E ta manera serena di seru Hermon, ku ta baha riba e serunan di Sion, pasobra, wak e palabra ei, ayanan Señor a ordená e bendishon, bida pa semper. La armonía es tan refrescante como el rocío del monte Hermón que cae sobre las montañas de Sión. Y ahí, mira esa palabra, ahí el Señor ha pronunciado que su bendición, Kiko- incluso la vida eterna. Sí, kiko ke men e lugá ei? ¿Qué significa ahí? Unda ayanan ta? ¿Dónde es ahí? Ayanan ta e lugá kaminda tin unidat. Ahí es el lugar, E lugá en el ku tin lugar donde armonia. haya unidad y E lugá armonía. kaminda tur hende huntu ta bisa ki bon i dushi e ta ora nos ta huntu den un solo akuerdo. Donde todo el mundo dice junto, qué bueno y agradable es cuando estamos todos juntos en un acuerdo. Esei ta un postura. Eso es una Esei ta postura. parti di postura. Es parte de una Ora postura. nos ta huntu, Cuando estamos juntos, aunke nos ta imperfekto, aunque seamos nos ta imperfectos, buska perfekshon di Dios. buscamos la perfección de Den nos Dios unidat imperfekto. en nuestra unidad I nos ta imperfecta. yam'é ki bon i ki dushi e ta. Y le llamamos qué bueno A y qué pesar de ser agradable es. imperfecto, A pesar de ser Tòg imperfecto, nos por ta den armonia. así igual podemos No estar nos en armonía. komprondé Porque entendemos ku nos sentido spiritual, que nuestro, sen- con nuestro sentido ku espiritual, einan Dios ta ordená su bendishon. que es estando así, ahí Dios ordena bendición. Dus mi postura Pues mi postura por atraé e presensia, puede o atraer la presencia òf mi postura o mi postura por resistí e mover di Spiritu puede Santu. resistir el mover del Espíritu Tantu Santo. den bo bida, Tanto en tu vida, pero tambe den un setting manera esaki ku ta un iglesia. también como en una iglesia, unidad eh, de la iglesia. Bo sa un kos? I ami ta kere ¿Saben esaki algo? profétikamente. Y yo lo creo proféticamente, Ku Dios ta tresiendo alineamentu bèk na su iglesia. que Dios está trayendo el alinearse de nuevo a su iglesia. Esaki ta e postura di Hechosnan 1. Porque eso fue la postura de Hechos 1. I Dios ta tresiendo e postura aki bèk na su iglesia. Y Dios está trayendo esta postura de E nuevo a su pregunta ta iglesia. si nos ta kla pa e postura aki. Epide. La Si nos ta pregunta kla es, pa kambia. ¿estamos listos para esa postura? ¿Estamos Trata con listos nos para postura. cambiar y tratar con nuestra postura Pa Hechos 2 por yega serka para nos. que Amèn. Hechos 2 pueda llegar a esta casa? Promé ku dramamentu di Hechosnan 2, Antes del der- el derramar de Hechos 2, mester tin e postura di Hechosnan 1. tiene que haber la postura de Hechos 1. P'esei Dios lo bai trata Por eso Dios va a tratar ku esnan ku ta gusta kana nan so. que con aquellos que le gustan ser llaneros solitarios. Nan so ta kana por ai. Ellos solo caminan por ahí. Nan ta kana banda di iglesia. Caminan al lado de la Den nan iglesia. propio idea. En sus propias Den ideas. nan propio ayuno. En su propio Den nan ayuno. propio enseñansa. En su propia Niun enseñanza. hende no por bisa nan nada. Nadie le puede Nan decir so ku nada. nan so. Solo están E ellos solos. postura ei. Esa postura No ta e postura korekto. no es la postura Bo ta correcta. rebelde den bo kurason. Eres rebelde en tu I Dios corazón. lo bai trata ku e tipo Y nan Dios ei. va a tratar con ese tipo de Nan personas. ta yen di donnan. Están llenos de dones, Talentoso, talentosísimos, pero rebelde. pero rebeldísimo. I tin hopi di esei den iglesia. Y hay mucho de eso en la Papiando iglesia. aki, mi ta papiando en general. Yo no estoy solamente hablando de esta iglesia, estoy hablando en la iglesia en Hechos general. 2 ta e promesa. Hechos 2 es la I promesa. nos tur gusta e promesa. Y a nosotros, a todos Pero nos gusta Hechos la promesa. 1 Pero Hechos 1 Ta e proseso. es el I nos proceso. no gusta e proseso. Y no nos gusta el proceso. Si nos ta gusta e promesa, Si nos gusta la promesa, nos mester gusta e proseso tambe. también nos debería gustar el Paso sin proceso. proseso, bo no ta yega na Porque promesa. sin proceso no llegas a alcanzar Y a mí la no sa promesa. di bo. Y yo no sé de Mi ti. mester di unshon di Spiritu Santu Amèn. pa mi mes Amèn. i pa mi por impaktá bida di esnan rondó di mi. Yo no sé de ti, pero yo necesito eso, eh, eh, el, el poder de ser, es el Espíritu Santo para poder impactar a otro, a mí, a mí mismo primero y luego impactar a otros. Bo no por ke bai shelu i bo no ke muri. No puedes querer ir al cielo, pero no te quieres morir. Bo no por ke Hechosnan 2 sin pasa e proseso di Hechos No nan puedes 1. querer el Hecho 2 sin pasar el- por el proceso de Hechos 1. I aki nos mester bisa, Señor, deal ku mi orguyo. Y aquí deberíamos de decirle a Dios, trata con mi orgullo. Deal ku tur e shownan ku tin den mi. Trata con todo ese show que hay en mí. Kebrantá mi. Quebrántame. Esaki ta e orashonnan ku nos no gusta. Esas son las oraciones que no nos gustan. Kebrantá mi. Quebrántame. Kebrantá e orguyoso. Quebranta el orgulloso. Kebrantá e rebelde. Quebranta el rebelde. Kebrantá mi agenda. Quebranta Mi mi agenda propia agenda, personal. que es personal. Planta den mi. Y planta en mí E postura korekto. la postura correcta. I bo boluntat den mi y bida. tu voluntad en mi vida. Aleluya. Aleluya. Entonces Yes, Dios Lord. ta formando i alineando. Pues Dios está formando y alineando. E mester berdadero yunan. Necesita verdaderos hijos. E mester disípulonan. Necesita discípulos. E mester edifikadónan di e kas di Dios. Necesita edificadores de la casa de Dios. Asina aki so. Solamente E así. unshon di Dios lo wòrdu atraé. La unción de Dios puede ser Asina atraída. so. Solamente así. Dios lo wak abou. Dios verá hacia abajo I komandá su bendishonnan. y, y te mandará las, sus Den e bendiciones. persona i den e grupo ku ta huntu. En la Aleluya. persona y en ese grupo que están unidos. Aleluya. Promé ku Hechos 2 a tuma lugá. Antes de que Hechos 2 tomara lugar, Hechos 1 ta papia di nos di postura. Hechos 1 nos habla de la postura. Hesus a bisa nan bai i warda. Jesús les dijo, "Ve- vayan y I esperen. kiko nan a hasi? ¿Qué hicieron? Nan a bai i nan a warda. Fueron y esperaron. Tatin òrdu, Había orden, tatin reverensia pa Dios. había reverencia para Dios I tatin reverensia pa su palabra. y había reverencia para su Hesus ta palabra. bisa si bo ta stima mi, Jesús dice, si me bo ta amas, hasi mi mandamentu. haces mi Tatin mandamiento. reverensia p'e Había reverencia i para él tambe pa su palabra. y también para su palabra. Amen? Amén. Awor wak, e wardamentu aki no tabata pa tur hende. Ahora mira, ese esperar no era para Raimundo y todo el mundo. P'esei m'a para ketu un ratu riba e 120 nan. Por eso vi un rato los 120. Den 1 Korintionan 15 versíkulo 6. En Primera de Corintios 15, versículo 6. Beibel ta bisa ku mas di 500 testigunan a mira Hesus resusitá. La Biblia dice que más de, cinco, de 500, eh, 500 em, tes- testigos vieron a Jesús. Bo sa kiko kos ei ke men? ¿Saben qué significa eso? Ku tur hende a wak e muri na krus di Kalvario. Que todos esos 500 y pico los Tur vieron hende ta sa morir. ku el a wòrdu derá. Todo el mundo sabía que murió y que, se fu- que fue enterrado. Ku nan a pone e baranka di mas grandi ku nan por haña den Jerusalèm. Riba e graf einan. Que puso ese barranco de más grande que conseguían en Tres Jerusalén. dia ahí en ese despues, e hueco. hòmber akí ta lanta for di morto. Tres días después este hombre se levanta de los muertos. 500 i piku hende a wak e. Más de 500 personas lo vieron. Nan no a tende di dje, nan a wak e, No, Beibel ta lo- bisa. no oyeron de él, pero lo vieron, dice la Biblia. Kuantu hende tabata den e aposento alto? ¿Y cuántos estaban en el aposento alto? 120. 120. Mas di 380. Más de 380. Unda nan tabata. ¿Dónde estaban? Ki a pasa ku nan? ¿Qué pasó con ellos? Bo tin públiko, bo tin públiko Sigue. i bo tin esnan komprometí. Tienes público que viene y se sientan y tienes los que son E numbernan aki comprometidos. ta papia djawe tambe. Estos E numbernan números, aki ta papia djawe tambe. estos números hablan de hoy también. Djadumingu tur hende ta bin iglesia. El domingo todo el mundo viene a la iglesia. Ora di ayuno. Cuando hay Ora di ayuno, orashon. cuando hay oración, Ora di adorashon. cuando hay adoración Kuantu matutino, hende ta bini? ¿cuánto vienen? La mera verdad. I no tabata e kamber ku nan tabata den. Y no se habla solamente del cuarto donde E estaban. no tabata e aposento altu. No fue solo el aposento No tin alto. nada ke ber ku e lugá. No tenía nada que ver con el E lugar. tabatin ke ber ku loke ta sosodé den e lugá. Eh, tenía que ver con lo que pasaba en el lugar. Den e lugá ei Dios tabata forma nan. En ese lugar Dios los formaba. Dios a tèst nan. Dios lo probaba. Dios a wak e postura di nan kurason. Dios veía la postura de su Dios a corazón. wak ku nan tabata willing pa warda. Dios vio que estaban dispuestos Warda a te esperar. ora. A esperar hasta qué. Pues pa Dios den e kamber tabata e wardamentu. Pues para Dios en ese cuarto era el que podían Pa Dios den e esperar. kamber tabata La e espera, formashon. la, el- la formación. Awe nochi lo m'a papia di Sadrach, Mesach i Abednego. Esta noche yo iba a hablar de Sadrach, Mesach y I e Abednego. konsepto ta esaki. Y el concepto es esto. Nan no tabatin miedu di bai den fòrnu. No tenían miedo de entrar al horno. De echo, nan di ku e rei, rei, De hecho, le dijeron al rey, rey, Hesus bin yuda nos ta bon, pero si e no bin tambe ta bon. si Jesús nos viene a ayudar está bien, pero si no viene también está bien. Bo fe t'ei nan? Tu fe está ahí. Promé ku e kos pasa, nan a deklará kaba. Antes de que la cosa sucediera, Ta di ya, Dios. ya declararon Nan ta que di ellos Cristo. eran de Cristo. Nan kurason Sus corazones no ta dobla. no se Pa doblaban ningun Dios falsu. para ningún Dios Pa falso. nada ku ta daña i kontaminá nan fe. Para nada que dañaba y contaminaba su fe. Hopi hende ke risibí yen kos di Dios. Muchas personas quieren recibir muchas cosas de Pero Dios, no tin e kurason di Sadrach, Mesach pero i no Abednego. tienen ese corazón de Sadrach, Mesach Nan y no tabatin Abednego. miedu di e fòrnu. No tenían miedo al horno. Entonses e fòrnu pa nan Ese horno para ellos tabata nan liberashon. era su liberación. Hopi di nos ta para riba e kandela, nan kandela ta bai kima, no. Muchos de nosotros vemos el fuego. No, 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 no me voy porque la- el fuego me va a quemar. No, nan a wak e proseso. No, ellos vieron el proceso. E proseso di e fòrnu. El proceso del horno. Esei ta bai hiba bo na un bon lugá. Eso te va a llevar a un buen lugar. Anto esei nos mester. Y Amèn. eso es lo que necesitamos. Gloria Amén. a Dios. Ban duna Dios gloria, awe nochi. Vamos a darle a Dios gloria en esta noche. Aleluya. Salmo 133. Ta papia di un unshon ku ta flui djariba bin abou. Salmo de Salmo 133 habla de una unción que fluye de arriba hasta abajo. I e ta papia ku e ta drama djariba bin abou. Y habla que se derrama de arriba hacia abajo. Tin un palabra spesífiko. Hay una palabra específica. E no ta dis basha pa loko. No solamente se, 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 ¿cómo te dice basha? Otra palabra para basha. Se riega, no, no, se, no se riega sino más. Manda manera Se bo ta bai muha derrama. mata. Sí. Tin dos manera di muha mata. Hay dos formas de mojar tu, tu planta. Un manera muha pa loko. Una forma de mojar así como sea. Òf bo ta pone un sistema di irigashon kaminda e awa ta bai na midí. O pones un sistema de Ordená. irrigación donde Nèchi. el agua va med- a su medida, ordenada y bueno. Bo no ta malgastá ni bo no ta desnutrí e mata. No malgastas ni des, desnu- Desnutres. eso, la mata. Asina e unshon di Dios ta. Así es la unción de E n' ta Dios. wòrdu djis bashá. No es simplemente así E ta regada. wòrdu dramá. No, es E tin un derramada. òrdu. Tiene un orden. I e òrdu ta vertikal. Y el orden es E ta vertical. kana djariba bin Viene abou. de arriba hacia abajo. E no ta bin djariba bai dal un buelta eh, por ai e ta sigui bin. No. No viene de arriba, da un vuelta por ahí y luego viene. Esaki no. ta bisa nos ku Dios ta un Dios di òrdu. Esto nos dice que Dios, Dios es un ta un Dios, Dios di struktura. de orden, de estructura. Yes? Anto e e zeta aki tabata bai na un lugá. Y este aceite iba a un lugar. Mas bien e tabata bai na un container. Más bien iba a un contenedor. Yes? Anto e container aki tabata tin hendenan aden. Y este contenedor incluía personas. E hendenan aki tatin un postura. Tenían una postura estas Nan tabata personas. willing pa someté. Amén. Estaban dispuestos a someterse. Nan tur tatin e mesun postura. Todos tenían la misma Nan postura. tatin e mesun palabra ku nan a risibí. Tenían la misma palabra que habían Nan ta recibido. bou di e mesun palabra. Bajo la misma palabra estaban. Nan tabata bou di e mesun spiritu. Estaban bajo el mismo espíritu. Anto einan Dios di, mi ta bai komandá e bendishon di drama mi Amén. spiritu Amén. santu. Y ahí Dios dijo, ahora voy a mandar el comando para que mi espíritu sea derramado sobre ellos. Bosan ta aki. ¿Están aquí? Entonces, iglesia lo tin poder. El- la iglesia tiene poder, Tendrá poder, lo tin abilidat. tendrá poder, tendrá Lo habilidad. por kana den lo sobrenatural. Podrá caminar en lo Na sobrenatural. momento ku nos drecha nos postura. En el momento que nosotros adresemos nuestra postura. Paso ei so Dios lo drama su Spiritu Porque Santu. solamente así y ahí Den derramará lugar Dios su manera Espíritu ese. Santo. En lugares como Den esos. containersnan manera En esei. contenedores como esos. Gloria na Dios. Gloria a Dios. ¿No está Amén. aquí? Estamos aquí. Awor, pastor, si mi postura no t'ei nan, awor. Ahora, pastor, si mi postura no está Si ahí, mi postura ta mitar, mitar. si mi postura está medio, medio, Si mi tin lucha ku mi postura. si tengo lucha con mi postura, Mi ke bisa bo, bo no ta bo so. te quiero decir que no estás Nos solo. tur tin lucha ku nos postura. Todos tenemos lucha con nuestra postura. Nos tur ta lucha ku orguyo. Todos luchamos con orgullo. Nos tur ta lucha ku temornan, miedunan. Todos luchamos con miedos. Nos tur tin un poko apatia spiritual aki òf aya. Aquí o allá todos tenemos un poquito de apatía espiritual. Nos tur tin heridanan ku nos ta trata kuné for di pasado. Todos tenemos heridas que estamos tratando desde el pasado ya. I algun no tin pasenshi. Y algunos no tenemos Tur e paciencia. kosnan aki ta afektá postura. Todas estas cosas afectan nuestra postura Awe espiritual. mainta tabatin un palabra profétiko den kas. Esta mañana hubo una palabra profética en la casa I e tabatin ke ber ku diosnan falsu. y tenía que ver con dioses falsos. Diosnan falsu tambe ta afektá postura. Dioses falsos también eh, afectan la postura. Kiko ta un Dios falsu. ¿Qué es un Dios falso? E ta algu ku bo ta pone na lugá di Dios. Es algo que tú pones en E ta lugar algu de ku pa bo Dios. ta mas importante ku Es Dios. algo que para ti es más importante I que den bo Dios. postura nos ta mira esei bon kla. Y en tu postura lo podemos ver clarito. Bo trabou ta mas importante ku Dios. Tu trabajo más importante Bo que yunan ta Dios. mas importante Tus ku Dios. hijos más importante que Plaka Dios. ta mas importante ku Dinero Dios. más importante que Opinion Dios. di hende ta mas Opinión importante de ku Dios. personas más importante que Dios. Tin yen kos ku por ta un Dios falsu. Hay muchas cosas que pueden ser dioses And guess falsos. what? Guess what? ¿Y qué? Bo ta afektá bo postura dilanti di Dios. Vas a afectar así tu postura delante Pero de mi tin Dios. bon nobo pa bo. Pero tengo buenos nue- Você buena pregunta nueva ta, para ti. Kiko mi por hasi ku postura ku bo? Porque Ah, la, pre- dañá. la pregunta es, ¿qué puedo hacer con una postura E bon, e bon dañada? notisia ta ku Dios no La ta buena preokupá nueva ku nos es- perfekshon. Que Dios no está, no se preocupa que seamos perfectos. E ta preokupá ku bo direkshon. Se preocupa con tu dirección. I prueba di esaki ta den bida di Moises. Y la prueba de esta está en la vida de Moisés. Moises ta tin problema ku rabia. Moisés tenía mucho problema con rabia. Moises ta tin problema Ira. ku trese excusa pa tur kos ku Dios mand'é hasi. Y tenía excusa para todo lo que Dios le mandaba hacer. Dios a deal ku e hòmber ki ochenta aña largu de eh, p'e deal ku excusanan i deal tambe ku e rabia. 80 aña! Dios tuvo que tratar con este hombre 80 años para tratar con todas las excusas que tenía y esa ira, esa rabia que cargaba. Si Dios a tin pasenshi ku Moises i despues susé despues 80 aña, ami abo tin chèns ainda. Gloria na Dios! Si Dios tenía paciencia con Moisés y después de 80 años lo usó, tú y yo todavía tenemos un chance. Kada bes ku Moises a trese un eskusa, Dios a trese un solushon. Cada vez que él traía una excusa, Dios traía la solución. Dios a tin hopi pasenshi ku e hòmber Dios aki. tenía mucha paciencia con este hombre. Na final e di kuné, Mi por papia bon. Al final le digo, no Dios, yo no puedo hablar bien. Tur sorti excusa e tabata tin. Todo tipo de excusa tenía. Pero Dios tabata wak e pueblo ku tabata tin problema. Pero Dios veía E el pueblo ku pueblo, tabata amará. el pueblo que estaba I el a amarrado keda y mira e tenía problemas. potencial den e hòmber aki. Y vio potencial en este I hombre. el a wara ochenta aña Y guardó, esperó 80 años promé ku e por a us'é. antes de poder usarlo. Wow, Dios ta bon òf no? Dios es bueno o no. Amén. Jonás. Jonás. No ta tin un olímpiko mas pisá ku Jonás. No había un olímpico más pesado que Jonás. El a lapi Carl Lewis. Él ganó a Carl Lewis. Esaki ta un hòmber ku a kore pa Dios pero ferosmente. Este hombre corrió de Dios pero ferozmente. I oh, skucha bon. Ahora escucha. Kiko Dios mester hasi pa haña e hòmber aki su atenshon? ¿Qué tuvo que hacer Dios para agarrar la atención de este hombre? Mi ta spera ku e no mester hasi kos akinan ku nos. Yo espero que no tendrá que hacer esto con nosotros. Dios a usa un orkan. Dios usó un huracán. I djei Dios usa un piská grandi. Y después usó una ballena. Pa alineá e hòmber aki. Para que este hombre sea alineado. Ban spera ku Dios no mester usa un orkan pa bo. Vamos a esperar que Dios no tenga que Of usar dos un orkan. huracán o dos Ban huracanes spera ku para Dios ti. no mester usa un white shark pa bo. Vamos a esperar que Dios no tenga que usar un white shark, una tiburón, Un tiburón blanco, blanco. Para agarrar tu atención. Ay, ay, ay. Ay, no. Depende Ei, no size. grave ku. Bo sta na catch si. Depende. Lo agarraron, ¿verdad? Mi dis mustra bo kuantu pasenshi Dios tin. Solo les quiero mostrar cuánto paciencia tiene nuestro Mi ke Dios. mustra bo ku Dios ta kapas di manda un orkan djis pa bo. Quiero mostrarte que Dios es capaz de mandar un huracán solo por ti. A mir'é kaba ta duna nan e operation manual. Ya lo vi dando la manual de operaciones. Orkan pa Yuribet. Orkan para Yuribet. Wak e manual kon diki. Mira el manual cuán gruesa. Ay, no, sua. Bo sa ta aki? ¿Están aquí? Pedro. Pedro. Kuantu bia el a ninga Hesus? ¿Cuántas veces negó a Jesús? Tres bia. Demasiadas veces. Pero despues di e resurekshon. Pero después de la resurrección, Hesus Jesús no a abandon'é. no lo abandonó. Hesus a restour'é. Lo restauró. I el a yen'é ku poder. Y lo llenó con poder. Si bo postura ta kibrá awe nochi. Si tu postura está rota esta Mi, mi noche. punto ta, si bo postura ta na werki. Mi punto es, si tu postura está Dios no ta rabiá na ku bo. werki, kita na werki na spañó bo. Roto. Roto no, esei ta mas que Quebrao. roto. Hecho un desastre, esa es la palabra que buscaba. Gracias, don Julio. Google a revelá ku einan of ta Dios. Ah? Mirando e hòmbernan aki, i tin mas, no? Viendo estos hombres así, ¿no? Y hay muchos más. Si bo postura ta kibrá, Dios no ta rabiá. Si tu postura está na werki, Dios no está bravo. Mi n' ta kere bo mester ochenta aña pa bo bin bei. Yo no creo que tú necesites 80 años para Si venirte no al rabia ku Moisés, e n' ta rabia ku bo. Si no se puso bravo con Moisés, tampoco se va a estar bravo contigo. E ta kla pa alineá bo. Él está listo para alinearte. Pregunta ta si abo ta kla. Ajá. Epide. La pregunta es, ¿estás tú listo para eso? Yes. Amen? Ouch. All right. Kon Dios a yuda mi den mi postura? ¿Cómo Dios me ayudó en mi postura? E ta usa su palabra. Usa su palabra. Su palabra ta penetrá profundo Su den palabra nos. penetra profundamente en nosotros. Mi tin ku lesa esei. Pero lo tengo que leer E palabra lesa mi. para que la palabra me pueda Si mi leer no a mí. lesa e palabra, Porque si yo no leo e la palabra palabra, no por lesa mi. la palabra tampoco me puede Ora e leer. palabra lesa mi. Cuando la palabra me lea, E ta bai te den bo deseonan. va hasta en tus E ta deseos. bai te den bo parti di mas íntimo. Va hasta en tu parte más íntimo. I e ta kuminsá husga. Y ahí empieza a juzgar. Anto einan bo tin tuma desishonnan. Y ahí tienes que empezar a tomar Einan e ta decisiones. kuminsá alineá bo postura. Ahí tienes que empezar a alinear tu postura. Boso ta aki. ¿Están aquí? E ta usa su Spiritu Santu tambe. Usa su Espíritu Santo también. Beibel ta bisa. La Biblia Ku dice e ta guia nos den tur bèrdat. que nos guía en toda verdad. E ta revelá na bo unda tin orguyo. Revela donde tenemos orgullo, E ta revelá na bo unda tin rebeldia. donde hay rebeldía. E ta revelá na bo kaminda bo ta muchu pasivo. Nos revela también donde estás demasiado pasivo. Y que va volando. Nada, cero acción. Pa mi Y no quiere que llamé tú te flojera. levantes y no estés en la flojera. Bo sa ku e buki di Proverbios ta papia mas kontra di flohera ku ta papia di salbashon? Tú sabes que el libro de Proverbios habla más en contra de la flojera que habla de la De la salvación. salvación. De echo, tin un proverbio De hecho, hay un proverbio ku e ta papia di un hòmber ku ta asina floho di kue kuminda i tres'é ku un kuchara na su boka. que habla de un hombre que está Esei ta tan tòppunt flojo di flohera. que está flojo para tomar la comida con una cuchara y llevárselo a la boca. Eso Cuidado es con el punto flojera. final de flojera. Tengan cuidado con la flojera I kombin'é ku ekskusa. y combinarlo con excusas. Kuidou ku e kosnan ei. Cuidado con eso. Pero Spiritu di Dios t'einan pa guia nos den tur bèrdat. Pero el Espíritu de Dios está Si ahí e ta para mustra guiarnos bo i en bo no toda ta verdad. obedesé, Si Él te muestra y no obedeces, ay Señor, manda un bayena p'e. ay Señor, manda un ballena para, Manda un para esa huracán, pe. persona, manda un huracán para esa persona. Dios ta usa orashon i adorashon. Dios usa oración y adoración. Si bo ta un persona ku ta buska su presensia, Si eres una persona que busca su den presencia, su presensia e ta trata ku bo. en su presencia Él tratará contigo. De echo, David, Rei David, De hecho, Rey David a kibra tur e dies mandamentunan. rompió todos los 10 mandamientos. Sí. Ku Betshiba el a kibra tur mandamentu. Con Betshiba él rompió todos los mandamientos. Pero asina mes Dios a keda yam'é un hòmber segun mi propio Pero kurason. así mismo Dios lo llamó un hombre conforme a mi propio corazón. Dikon esei ta? ¿Y por qué? Laga mi djis mustra bo Salmo 51. Déjame mostrarte el Salmo E 51. kalidat di su kurason. La calidad de su corazón. O mihó bisa e postura di su O mejor kurason. dicho, la postura de su corazón. Despues di kibra tur e mandamentunan. Después de haber roto todos esos Wak mandamientos, versíkulo 2 di Salmo 51. mira versículo 2 de Salmo 51. Laba mi, kita tur mi inikidat i purifiká mi di mi piká. Lávame de la culpa hasta que quedo, quede limpio y purifícame de mis pecados. No tabatin ekskusa akinan. Ahí no había excusa. Di presensia di Dios e n' por a kore bai. El, de la presencia de Dios Por no pudo tapa, correr. skonde, hustifiká. No pudo tapar, esconder y justificar A sus veces nan ta pecados. bai den AI, ok, mi ke drecha mi eror, drech'é pa mi. Hoy día la persona va en AI y dice, quiero arreglar mi, ajustar mi error, No. arréglalo para mí. Den presensia di Dios no mester AI. En presencia de Dios no necesita Bin AI. manera bo ta. Venga como está I sea honesto. y sea honesto. I einan el a bisa, Señor, laba mi. Y ahí le dijo al Señor, lávame, Laba mi di e kosnan ku no ta bon akinan. lávame de, mi, de la culpa. Postura. Postura. Esaki ta postura. Esto es postura. Versíkulo 5 te ku 7. Versículos 5 hasta 7. I mes bo por les'é full na kas. Claro que en la casa lo puedes leer total, Dispone completo. highlights akinan. Solo quiero subrayar algunas cosas aquí. Den presensia di Dios e ta bisa, En la mira, presencia de Dios dice, den inikidat mi a wòrdu formá i den piká mi mama a konsibí mi. pues soy pecador de nacimiento, así es desde el momento en que me, me, me concibió mi madre. 6. Ata, bo ta deseá bèrdat òf honrades òf honestidat den e parti di mas íntimo, den e parti skondí lo bo hasi mi konosé sabiduria. Pero tú deseas honradez desde el vientre y aún allí me enseñas sabiduría. Aleluya. 7. Purifiká mi ku hesop i lo mi ta limpi. Laba mi i lo mi ta mas blanku ku sneu. Purifícame de mis pecados y quedaré limpio. Lávame y quedaré más blanco que la nieve. Versíkulo 7 ta mustra e fe ku David tabatin den Señor. Versículo 7 nos muestra la fe que David cargaba en el Tabata Señor. sa ku ora e bin serka Señor e no ta sali meskos ku el a drenta. Sabía que cuando iba donde el Señor no salía igual que entró. E tabatin fe ku Señor. Tenía fe que el Señor Lo por a purifik'é. pudo purificarlo, Lo por a hasié limpi. pudo limpiarlo, Lo por a lab'é. Pudo lavarlo I hasié mas blanku ku sneu y mes. hacerlo más blanco que la Esei nieve. ta fe. Eso es fe. Promé ku el a drenta den presensia, e n' tabatin esaki. Antes de entrar en la presencia no era así, no Pero tenía e ta eso. sa esaki. Pero sí lo Pa sabía medio di fe. por medio de fe. E ta manera e muhé Es ku como dramamentu di la sanger. mujer del derramamiento de sangre. E tabata sa ku si el a djis mishi ku Hesus su zòm. Sabía que si solamente tocara zòm, el, El ma- borde el de su borde del manto. manto de Lo Jesús, e ta saná. sería sano. E no a bisa ku por ta lo mi ta saná. No dijo que quizás me E ta sanaría. sa ku e ta sa ku e ta sa. Dijo que sabía Ku que lo sabía ta que sabía saná. que se sanará. David tabata sa. David Ku sabía aunke el a kibra tur e mandamentunan. que aunque rompió todos los Ku mandamientos, si el a drenta presensia di Dios. que si hubiera entrado a la presencia Lo de el a Dios, sali purifiká. saldría Lo el a purificado, sali limpi. saldría Lo el a limpio, sali labá i saldría blanku manera lavado sneu. y blanco como nieve. Aleluya. Aleluya. Nos tin akseso na sanger di Kristu. Tenemos acceso a la sangre E de sanger di Cristo. Kristu ta e hisop. La sangre de Cristo es el hisopo Ku ta laba nos pikánan. que lava nuestros Ku ketu pecados, bai tin poder. que todavía Ta tiene djis mi poder. mester tin e postura. Pero solamente tengo que tener la Di postura yega serka Señor. y llegar a los pies del I Señor ta honesto kuné. y ser honesto con I Él. e lo lanta bo bèk. Y te la Aleluya. levantará de nuevo. Aleluya. Wak Amén. versíkulo 10. Mira el versículo 10. Dios ta bon. Dios es bueno. Akinan e ta bisa. Aquí dice, No yuda mi ku un kurason limpi. no me ayudes con un corazón limpio. Aki e ta usa un palabra poderoso. Aquí usa una palabra poderosa. Ki ora bo ta usa e palabra krea? ¿Cuándo usas la palabra crea? Ora algu no Crear. ta eksistí. Cuando algo no existe. Ora algu no t'ei. Cuando algo no está. Ora algu ta total loss. Cuando algo está completamente dañado. Yes? El a atmití akinan ku e palabra aki ku e no tin'é. Admitió aquí con esta palabra que él no lo tenía. Pero postura. Pero postura. Su postura sí e tatin. Su postura sí tenía. Reverensia pa Dios sí e tatin. Reverencia a Dios Fe tenía. den Dios sí e tatin. Fe en Dios I tenía. el a kere den Dios. Y creyó en este Dios. Ku ta krea nada di nada. Crea algo de nada. E di kuné krea den mi. Dijo, crea en mí Loke no t'ei. lo que no hay. Krea den mi. Crea en mí, Un kurason limpi. oh Dios, un corazón limpio. Renobá den mi. Y renueva Un spiritu fiel na un bo. espíritu fiel Un dentro de spiritu ti. rekto. Un espíritu recto Pa mi por sirbi bo para poder servirte como debe de ser. Kibra tur bo mandamentu. Porque rompí con todos tus mandamientos. Boso ta aki. ¿Están aquí? Aleluya. Aleluya. Ami ku bo tin mas akseso ku David tin. Tú y yo tenemos más, más Ami ku bo ta den acceso Cristo. que David tuvo porque estamos en Cristo. Bo tin Cristo den bo. Tienes Cristo en ti. I si bo pidié krea, Y si le pides que cree, e lo hasié pa bo. creará para En ti. el nombre de En Jesús. el nombre de Jesús. Aleluya. Aleluya. Wak versíkulo 11. Mira el versículo 11. Aleluya. Gloria a Dios. Thank you, Jesus. No tira mi for di bo presensia i no kita bo Spiritu Santu fo'i mi. No me expulses de tu presencia y no me quites tu Espíritu Santo. David a komprondé. David entendió Ku sin Spiritu Santu e tabata que sin el inútil. Espíritu Santo él era inútil. P'esei tambe el a sklama na Señor. Por eso también clamó al Señor Pa Dios dun'é un kurason para que nobo. Dios le diera un corazón nuevo I y pa no kita Spiritu Santu para que fo'i no dje. quitara el Espíritu Santo O de e él. tabata sa Porque sabía ku e tabata dependé di Spiritu que Santu. dependía del Espíritu Sin Santo. Spiritu Santu. Que sin el E no Espíritu Santo, por agradá Dios den nada. Él no podía El a agradar a rekonosé Dios esei. en nada. I a Él- bira tempu pa nos rekonosé. Él lo meskos. reconoció y es tiempo para que nosotros Amén. lo I wak versíkulo reconozcamos 16 también. i 17. Y mira el versículo 16 y 17. Bo no tin delisia den sakrifisio, sino lo mi a duna esei. Bo no tin plaser den ofrenda kimá. Tú no deseas sacrificios, de lo contrario, te ofrecería uno. Tampoco quieres una ofrenda quemada. Tin hende den nan rebeldia, Hay personas que en su rebeldía nan ta bisa esaki mes ta bon pa Dios. dicen, ay, esto mismo está bien para Dios. Ku esaki mi ta sirbi Dios. Con esto sirvo a Dios. I pa trankilisá nan mes, nan ta yam'é sakrifisio. Y para que se tranquilicen lo llaman sacrificio. Pero en realidat, e postura ei ta na wèrki. Pero en realidad esa postura está totalmente Dios ta bisa, errada. bo sakrifisio no ke men nada pa mi. Dios te dice, tu sacrificio no significa nada para Kiko ti. Dios ta buska, versíkulo 17. Porque, ¿qué es lo que Dios busca? Y está escrito en el versículo 17. E sakrifisio di Dios ta kiko? Un spiritu kebrantá, un spiritu kibrá, un kurason repentí i kibrá, o Dios, bo no ta despresiá esaki. El sacrificio que sí deseas es un espíritu quebrantado. Tú no rechazas un corazón arrepentido y quebrantado, oh Dios. Rei Saul a bini ku su sakrifisionan. El rey Saúl vino con sus sacrificios. Fabriká dor di su karni. Fabricado por su carne. Dios a bisa, mi no ke sakrifisio. Dios dijo, yo no quiero esos Loke mi sacrificios. mester di bo Lo ta que bo necesito de obedensia. ti es tu I obediencia. pa bo yega na obedensia, Y para que llegues a la obediencia, bo kurason mester wòrdu kebrantá. tu corazón tiene que ser Mi quebrantado. mester di bo kurason. Necesito tu Mi corazón. mester bo kompleto. Yo necesito Mi de ti no completo. por usa bo parsialmente. Yo no te puedo usar si estás parcialmente comprometido. Boso ta aki. ¿Están aquí? Nos t'ei sí. Estamos Ku otro aquí. palabra. Pues con otra palabra. Dios a usa su palabra pa yuda mi den mi postura. Dios usó su palabra para Ta ayudarme en su usa mi postura. palabra pa yuda mi den mi postura. Me usa su Su palabra para Espíritu ayudarme Santo pa yuda mi en den mi mi postura. postura. También su Espíritu Santo para Orashon ayudarme. i adorashon. Oración y adoración. Salmo 51. Salmo 51 Ta un kantika, eigenlijk. es una canción realmente, Pero ta un estilo di bida pero también es un estilo ku de el a vida kanta dilanti di que él Señor. cantó delante del Esta ta un Señor. kantika reflehando su estilo di bida. Fue una canción reflejando su estilo de vida. Create in me a clean heart. Oh Lord, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation and renew a right spirit within me. David tabata kanta su bida dilanti di Dios. David cantaba su vida delante de Dios. Tabata su estilo di bida, el a Fue pone su un estilo de kantika. vida que lo puso en una canción. Tin bia bo ta kanta un kantika sperando ku esei lo bira bo estilo di bida. A veces cantas una canción con la David no. esperanza que eso se convierta en tu For di su estilo estilo de di bida vida. kantikanan tabata sali. De su estilo de vida salían las canciones Hende aki den a de pega David. Hay personas aquí hoy se durmieron. Postura no ke men drumi, no? Postura no significa quedarte dormido, ¿ok? E di, e di kuater kos ku ta importante ku Dios ta usa pa drecha postura. La cuarta cosa que es importante que Dios usa para arreglar las posturas, ajustar las posturas, Ta ku e ta traha den komunidat. es que trabaja en comunidad, E en komunidat ta comunión. perfekto? No. La comunidad, la comunión es perfecta, no. Pero den e, e komunidat imperfekto ei, Pero ahí en esa comunidad imperfecta e ta saka perfekshon. saca pa nos. perfección de nosotros. Hende aki den? Hay personas aquí I outoridat spiritual. y autoridad espiritual. Kos aki también. ta importante. Esto es importante. Efesionan 4, 11 te 13. Efesios 4, 11 hasta 13. El a duna algun komo apòstel, profeta, evangelista, pastor i siñadó. Esaki el a duna na iglesia. Ahora bien, Cristo dio los siguientes dones a la iglesia, los apóstoles, los profetas, los evangelistas y los pastores y maestros. Versíkulo 12. 12. Ellos Nan tienen responsabilidat ta pakiko ekipá e santunan pa e trabou di servisio pa edifiká e kurpa di Kristu. Ellos tienen la responsabilidad de qué? De preparar al pueblo de Dios para que lleve a cabo la obra de Dios y edifique la iglesia, es decir, el cuerpo de Cristo. Versíkulo 13. Versículo 13, Wak e palabra einan. mira la palabra ahí. Te ora. Yes? E proseso kontinuará hasta ku. Esaki ta un proseso. Traha den komunidat ta un bendishon. Trabajar I ta en un comunidad proseso. es una bendición, pero es un proceso. Yes? Dus kresementu, Kresementu, ekipamentu, ekipamentu, empoderamentu, empoderamiento. Ta sosodé den komunidat. Pasa en la comunidad. I kon? ¿Y cómo? Bou di outoridat spiritual. Bajo la autoridad Esei ta espiritual. versíkulo 11. Eso es el versículo 11. E propósito ta den versíkulo 12. El propósito está en el versículo I e 12. proseso ta den versíkulo 13. Y el proceso está en versículo Kiko 13. Dios ke? ¿Qué es lo que quiere E Dios? proseso aki ta, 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 ta sigui te ora nos tur yega na e unidat di fe i di konosementu di Yu di Dios, na bira un hòmber madurá, yega na madures, na midida di estatura di plenitut di Kristu. Este proceso continuará hasta que todos alcancemos la unidad en nuestra fe y conocimiento del Hijo de Dios, que seamos maduros en el Señor, es decir, hasta que lleguemos a la plena y completa medida de Cristo. Nos tur akinan ta un komunidat. Todos aquí somos una comunidad. Nos ta e komunidat GSCC. Somos la comunidad GSCC. Den e komunidat akinan tin lidernan. Y en esta comunidad hay líderes. Bo lidernan no ta bo maldishon. Tus líderes no son tu maldición, Bo lidernan ta bo bendishon. son tu bendición. Nan tin un tarea. Tienen una tarea, Nan tin un tienen una responsabilidat. responsabilidad. I nan responsabilidat ta pa ekipá bo. Y la responsabilidad de ellos es para I e equiparte. proseso aki, Y este proceso, Dios ta den kontrol di dje. Dios está en control de Pero ello, e ta usa e lidernan. pero usa a los líderes. I esaki nos mester komprondé. Y esto es lo que tenemos que Orguyo entender. no ke komprondé e kos aki. Pero el orgullo no Pero quiere e entender postura esto. di humildat sí ta Pero la komprondé. postura de unidad sí lo entiende. Hende ki den? E ke mira madures den su iglesia. Quiere ver madurez en su iglesia. Pero tanten ku bo ta orguyoso. Pero mientras estás Tanten ku bo ta orgulloso, resistí. resistes. Tanten ku bo ta kana pa bo kuenta por ahí. Mientras caminas como llanero Dios solitario por no ahí, por hiba bo na madures. Dios no puede llevarte a madurez Pa falta di por postura. falta de postura. E postura mester t'ei. La postura tiene que estar Paso ahí. Dios ta keda usa su lidernan. Porque Dios va a seguir usando a sus I líderes e ta usa esakinan den komunidat. y los usa en comunidad. Ku otro palabra, Con otra palabra, lo no tin kresimentu. no habrá Lo crecimiento, no tin ekipamentu. no habrá No tin equipamiento, un dramamentu. no habrá No tin derramamiento, madures. no habrá madurez Ora hendenan ta resistí. cuando las personas Ora hendenan resisten, ta rehusá di ta den cuando komunidat. rehusan de Ora bo ta trabajar en unidad, bringa e unidat. cuando luchas en contra de la unidad. Kos aki ta peligroso. Esto es peligroso. I fe ora mi ta papia ku akinan esei ke men ku next Dios ta tratando ku e kosnan akinan. Y desde que Dios me pone a hablar esto es porque Dios está tratando o va a empezar a tratar con esto. Ora bo ta papia di un komunidat, al mismo tiempo bo tin ku komprondé ku tin un outoridat spiritual riba e komunidat ei. Cuando hablas de una comunidad, tienes que entender que automáticamente hay una persona que está encargada espiritualmente, que es la autoridad ahí en esa I mi por usa comunidad. hopi ehèmpel bíbliko. Y puedo usar muchos ejemplos bíblicos, Pero m'a wòrdu guiá dor di Dios pa usa e ehèmpel bíbliko aki. pero fui guiado por Dios para usar este ejemplo bíblico. Esaki ta un persona ku di un forma sutil a resistí kontra outoridat spiritual. Esto es una persona que tiene una forma sutil para rebelarse en contra de la autoridad No ta fresku. espiritual. No, no, no falta el respeto. E ta nice. Es muy bueno al hablar, Pero e n' ta hasi nada ku e outoridat spiritual. pero nada lo que la autoridad espiritual le dice, E ta no lo hasi hace. loke e kier. Hace lo que quiere, cuando quiere, como quiere. Anto bo ta un peliger. Y entonces eres un peligro. I hende n' ta bai kita bo. Y nadie te va a quitar, Dios ta bai kita. pero Dios sí te quitará, Pasobra bo ta den kaminda di porque Dios. estás en el camino de Dios. I e ta pará skibí. Y está escrito Den di tres karta di Juan kapítulo 1, en la tercera carta de Juan capítulo 1, versíkulo 9 i 10. versículo 9 y versículo 10. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Mi a skibi, esaki ta apòstel Juan, e bisa, mi a skibi algu na iglesia, ma Diótrefes, kende ta gusta di ta e promé den nan, no ta aseptá loke nos bisa. Le escribí a la iglesia acerca de esto, pero Diótrefes, a quien le encanta ser el líder, no quiere, no quiere tener nada que ver con nosotros. Versíkulo 10. Versículo 10. Pa e motibu aki si mi bin lo mi hala atenshon riba su echonan ku e ta hasi, akusando nos inhustamente ku palabranan malisioso, i no ta satisfecho ku esaki, e mes no ta risibí e rumannan, e ta i e ta prohibí esnan ku ta deseá di hasi esaki i ta saka nan for di iglesia. Cuando yo vaya, sacaré a relucir las cosas que hace y sus infames acusaciones contra nosotros. No solo se niega a recibir a los maestros itinerantes, sino que les dice a otros que no los ayuden. Y cuando los ayudan, él lo expulsa de la iglesia. Den dos versíkulo. Den dos versíkulo. En dos versículos, Apòstel Juan apóstol Juan ta denunsiá denuncia Diótrefes Diótrefes ku un problema di postura. con un problema de postura. Esaki no ta problema di komportashon. Esta no es problema de Esaki ta un comportamiento, problema di kurason. pero es un problema de corazón. Promé ku bo komportamentu bai atras, bo kurason a bai atras kaba. Antes de que tu comportamiento o tu comportarse vaya atrás, primero va atrás tu corazón. Esaki ta un ehèmpel hopi bon. Este es un muy buen ejemplo Pakiko postura ta porque determiná kon útil bo ta den reino si òf no. Porque la postura determina cuán útil eres en el reino, sí o no. Tin sinku kos ku nos por saka for di e dos versíkulonan Hay di cinco cosas que Diótrefes. podemos sacar de estos versículos de Diótrefes. Diótrefes tabata Diótrefes. ambisioso. Él era ambicioso, E tabata orguyoso. era orgulloso. E tabata gusta su mes. Le Mas gustaba a ku sí hende. mismo más que le gustara la gente. Tur kos ta drai rònt di dje so. Todo tenía que rodear alrededor E de él. no tatin kuenta ku hende. A él no le importaba la gente. E tatin su agenda Tenía su agenda and that was it. y punto. E tabata rechasá outoridat. Rechazaba la autoridad. A bin instrukshon apostóliko, el a rechas'é. Vino instrucciones apostólicos y lo rechazó. E apòstelnan kier a dun'é kobertura, pero e ta rechasá e kobertura. Los apóstoles le querían dar cobertura, pero él rechazaba la cobertura. El a bai over na hasi redu i lastra e bon nòmber di e apòstelnan. Fue a hacer chisme y también arrastrar ese buen nombre de los E apóstoles. ta papia malu kontra di Juan i e otro lidernan. Hablaba mal de Juan y los otros líderes. Awor su komportashon tabata un komportashon di kòntròl. Ahora su comportamiento era uno de control. Awor e ta manipulá. Ahora manipulaba. E tabata sera porta pa otronan. Él cerraba puertas para otros. E tabata tin e yabi di akseso na ministerio sí òf no. Tenía llave de acceso a ministerio, sí o no. E ta bisa no sí. Él decía no o sí. No segun instrukshon No apostóliko. conforme la dirección Pero según apostólica, su kier. pero según que él quería. Anto esaki ta un peliger. Y esto es un peligro. Pasobra man di Dios ke alkansá su pueblo. Porque la mano de Dios quiere alcanzar su pueblo. Hesus a duna iglesia ken? Jesús le dio a la iglesia ¿quién? Pastornan. Pastores. Ku otro palabra, outoridat spiritual. Con otra palabra, autoridad espiritual. Pa pronkia? ¿Para qué? No. ¿Para adornar? Pa e pueblo No. wòrdu ekipá. Para que el pueblo Pa e sea pueblo wòrdu equipado. empoderá. Para que Pa sea e pueblo empoderado. wòrdu bendishoná. Para que sea Pa e pueblo bendecido. wòrdu saná. Para que Pa e sea pueblo sanado. wòrdu hasí liber. Para que sea puesto libre. Pero awor bo ta den kaminda. Pero ahora tú estás en el Bo ta camino de stroba e Dios. proseso. Estás estorbando el Bo ta para proceso. den kaminda. Estás parado en el camino. Postura na wèrki. Postura na wèrki, kibrá. I bo ta un bully spiritual. Y eres un bully espiritual. Pasobra esnan ku no ta di akuerdo kuné e ta saka nan for di iglesia. Porque los que no estaban de acuerdo con él, él los sacaba de la iglesia. E aki ta loko. Este hombre no estaba de acuerdo. Pero e tabata nice. Pero era muy Sutil. muy sutil y muy lindo. Hacía su cosa Na suave. Kòrsou nos tin un palabra bon pa hende aki. Kuchi kuchi. En Curazao tenemos una buena palabra para esta gente. Ya falta di usa kos. Cuchi cuchi, no sé qué es eso, pero bueno. Cuchi cuchi, sin Bueno, lo hacía, lo hacía Djaka sutilmente. Tabata djaka den su kosnan. Era sab, no sabio, No, ¿cómo no, se no puede? he visto en Sutil, español. sutil en sus Sutil, cosas. sí. Era sutil en sus cosas. Ora nan yama bo djaka na Kòrsou, kore bai. Cuando te llaman rata en Curazao, tienes que correr. Y este era como una rata. Kabes di djaka drenta buraku, resto tambe ta bai. Porque si la cabeza de la rata pasa por el hueco, el cuerpo pasa también. E aki tabata djaka. Este era una rata. E aki tabata hasi su kosnan kuchi kuchi. Lo hacía sutilmente. Pero e kobertura a deskubrié. Pero la cobertura lo descubrió. Busca otra Lo palabra. re- Lo descubrió. lo, lo, Ah, sa- descubrió. lo, lo reluci- sacaron a relucirlo. ¿Eh? Sí, sacaron a relucir. No. Sacaron a relucir, nada, saquen a luz. Ok, bueno. Ah, mi ta wak ta lesa, enta skibí, un koko mi met. Atentas que bien andus. Cuando yo vaya, sacaré a relucir las Ah, ok. cosas. Gloria a Dios. So, bo por ta hopi influyente. Puede ser muy Bo por ta influyente. aktivo den ministerio. Puede ser activo en Bo por ta ministerio. hasta den liderazgo. Puede estar hasta en liderazgo. Pero den e posishon ei. Pero en esa posición Bo por tin un postura. puedes tener una postura No ta akseptabel. que no es aceptable Ya, pa poder flui den kas. para que el poder fluya en la Pa casa. poder flui liber den Para que kas. pueda fluir libre en la casa. Rumannan, tin ora mi ta morto di kansá. Hermanos, a veces estoy muerto de cansancio. Awe mes. Hoy mismo, Mi yu ta bèl, mi yu ta bèl. mi hijo llama I awor mas ku nunka e mester mi. y ahora más que nunca me necesita. Pero postura ta un ròl importante Pero delante di postura Dios. juega un rol importante delante de Dios. M'a wak e ta bèl. Yo lo vi llamando. Promé kos ku m'a hasi ta orashon. Primera cosa que hice fue oración. Di Señor, si mi kontestá e yamada aki. Señor, Mi no ta bai kaba e mensahe di dos pa awe nochi. Yo dije, Señor, si No te voy a contesto esta caber. llamada, no voy a terminar el mensaje de, segundo de esta Bo noche. ta permití mi kontestá mi yu? ¿Me permites contestar a mi hijo? Si bo bisa mi no, mi no ta kontestá. Si me dices no, no lo Si bo contesto. bisa mi sí, mi ta kontestá. Si me dices sí, lo contesto. Despues di trinta i piku aña mi ta skucha basta bon. Después de treinta y pico de años escucho a Dios M'a haña bien. release pa kontest'é. Y recibí el, el, el sí para La contestar. pas para kontestá. La paz, eso es. Asina mes e ta bèl bisa mi, Pa, mi sa ku bo ta okupá. Así me dijo cuando llamó, papá, yo sé que estás Bo ocupado, por atendé mi, sí pero òf me no? puedes atender sí o no. Pero dor ku Dios di ku mi, dal bai. Pero como Dios me dijo, Mi di kuné hazlo, sí. le dije sí. Anto esei a trese un pas. Y eso trajo un paz. Bo ta aki. Están aquí. Amen. Asta den kasonan asina. Hasta en casos así. Bo yu no por ta bo Dios. Tu hijo no puede ser tu Dios. Bo trabou no por ta bo Dios. Tu trabajo no puede ser tu Dios. Nada no por ta bo Dios. Nada no Mas puede ku ser tu Dios Dios berdadero di más Jacob, grande Isaac i que Dios Amén. verdadero, que el Dios Sin verdadero. dje, kiko bo ta bai logra? Porque sin él, ¿qué vas a lograr? Dus mihó bo pon'é na promé lugá. Pues mejor lo pongas en primer lugar Bo logra tur kos. para que puedas lograrlo todo. Buska e reino di Dios promé. Busca el reino de Dios y su justicia primero E resto y el resto vendrá bin na bo di mes. por añadidura, automáticamente. O apòstel Pablo, sorry ku mi ta tuma un tiki tempu, pero ta importante. Ahora el apóstol Pablo, disculpa que tome un poco tiempo, pero es Apòstel Juan, importante. sorry, apòstel Juan. Perdón, apóstol Juan. E ta hasi un kontraste di Diátrofes, Hace un Diátrofes, contraste de Diátrofes, pero promé e ta bira papia di Gayo. pero primero habla de Gayo, Pa nos wak un kontraste di kiko ta bon i kiko no ta bon. para ver un contraste de lo que es bueno y lo que no es bueno. Wak kiko e ta papia di Gayo den versíkulo 3 i 4 di e mesun kapítulo aki. Mira lo que habla de Gayo del versículo 3 y 4 del mismo capítulo E aquí. Gayo ta un Gayo. Apòstel Juan ta bisa, Mi a keda masha kontentu ora rumannan a bini i a duna testimonio di bo bèrdat, esta ku kon kon bo ta kanando den bèrdat. Papian di iglesia akinan. Aquí habla el apóstol, ¿cuál dijiste? Pedro, Pablo, Juan. Juan, Juan, Juan. Juan. Hace poco regresaron algunos de los maestros itinerantes, itinerantes, y me alegraron mucho cuando me contaron de tu fidelidad y de que vives de acuerdo con la verdad. Sa Esaki ta un, un otro un ehèmpel. Este es otro ejemplo, Kon kos por bai fout, como la cosa puede ir mal, pero kon postura. pero como la Por ta postura korekto. puede ser correcta. Kiko e ta bisa akinan? ¿Qué dice ahí? E, e, e oversight, e spiritual oversight, e kobertura bisa mi ta kontentu. La cobertura dice, estoy contento. Ku bo outonan no, ku bo kas no, Con ku tu bo paña auto, no. con tu casa, con tu ropa, no. Kontentu ku bo postura di Con tu kurason. postura Bo ta de kanando fidelidad. den bèrdat. Estás caminando con la verdad. I tin bia, bia nos mes ta bèl. Ey, mi ta kanando den e bèrdat. A veces llamamos y decimos, hey, estoy caminando en la verdad. Kiko ta mihó? Abo bisa ku bo ta kanando den bèrdat òf nan duna testimonio di bo ku bo ta kanando ¿Qué den es bèrdat? mejor, que tú lo digas o que otro dé testimonio que estás haciéndolo? Amèn. Amén. I wak versíkulo kuater. Mira el versículo 4. Gloria na Dios. No tin goso mas grandi pa mi. Ya? Anto e ami aki, e apòstel aki, ta un, ta un mandá di Dios. E ta importante. N'ta ken ku ta. E ta importante pa e ta kontentu. Pasobra e tin duna kuenta di nos. Amén. Ya? E, e ta un goso mas, no tin un goso mas grandi pa mi ku di tende ku mi yunan ta kana den e bèrdat. No hay Aleluya! nada que me cause más alegría que oír que mis hijos siguen la verdad. Y esto es algo muy importante porque es el apóstol, es uno mandado de Dios. O sea, él tiene que dar cuenta de la alma de, de- de los hijos que él, él tiene bajo él. Entonces es importante que la cobertura hable así de una persona que está en la iglesia. Bo ta aki? ¿Están aquí? Awendia nos ta kanando den un tempu di deshonra pero agresivo. En estos tiempos estamos caminando en No tin honra una mas. deshonra agresivo Pasó en un contra de dos los a líderes. falla por ahí, Porque, tur a falla. porque uno o dos fallaron por ahí, Peligroso. todos fallaron. Kuidou ku e kosnan ei. Cuidado con esas cosas porque es No peligroso. hunga ku outoridat spiritual. No jueguen con la autoridad espiritual. Ami ku mi kasá tin trinta i piku aña ta kanando den Señor. Tenemos treinta y pico años de caminata en el, en el Tur Señor. sin eksepshon ku a atachá e bon nòmber di un un, asta e mal nòmber di un outoridat spiritual, a wòrdu kimá. Todos que atacharon el nombre O la autoridad, buena o mala, de lo que es una autoridad espiritual, fueron, no, no Quemados. fueron quemados literalmente. Quemado, lo que él quiere decir es Ay, que nan le den pasó algo, problema. le Ay, nan sucedió den algo. problema. Puntra Moises, ora su mesun rumannan a lanta kontra dje. Pregunta a Moisés cuando sus propios hermanos se levantaron en contra de él. Ah, Dios ta papia ku nos tambe. Ah, Dios habla con nosotros también. Wel, Dios no a gusta e kos mes. A Dios no le agradó eso para nada. Dios a bisa nan. Dios les Aunke dijo, nan ta rumannan biológiko. aunque eran hermanos biológicos, Ami ku Moises ta kombersá kara a kara. Moisés y yo hablamos cara a cara. I si tin un hende pa korigié, ta ami. Y si hay alguien para No corregirlo, vos no. soy yo, no, no ustedes. I nan a sali mal sirbí. Y salieron mal servidos Ku lepra. con lepra. Yes? Atrobe, mi n' ta predikando menasa akinan. Yo no predico Mi ta amenaza, edukando. estoy educando. Postura ta importante. Postura es Hopi importante, importante. muy Mi importante. ke sera ku esaki, mi sa ku ta un poko lat. Quiero cerrar con esto porque sé que es un poquito tarde. Ay, Jesus. Sí, mi tin otro un plan, pero Dios a bolta atrobe. Eh? Tin e kabai árabe pura sangre, boso konosé? ¿Conocen los Pura caballos sangre. árabes pura sangre? E mihó kabainan na mundu ta e kabainan pura sangre. Mejores caballos en el mundo Y son nan ta las di pura Arabia. sangre y son de Arabia. Nan ta e kabainan di mas fuerte. Árabe. Son los caballos I nan más ta e kabainan fuertes di mas sabí y más ku tin. inteligentes. Pero nan no ta someté na nada. Pero son tercos, no se someten a nada. Nan tin un forsa inkreibel. Tienen una fuerza increíble, Pero indomable. pero son indomables. Pero e ta piká pa laga un kabai sabí i fuerte asina bai pèrdí den ta indomable. Pero es un pecado dejar que un caballo así tan sabio y tan fuerte vaya perdido por ser indomable. Yes? Esaki ta manera un persona super talentoso, pero yo no tin nada di bisa mi. Es como una persona súper talentoso, pero nadie tiene Mi nada ta hasi que loke mi decirle. ke, ki ora ku mi ke, kon mi Hago ke. lo que quiero, cuando quiero, en la hora que quiero. Super talentoso. Súper talentoso. Pero tin pura sanger den dje. Pero tiene pura sangre en E él. pura sanger di piká. Es pura la pura sangre del pecado. Ami ku abo tin pura sanger paden tambe. Tú y yo también E piká tenemos den nos ta pura pura sangre. sangre. Porque el pecado de nosotros es la pura Precioso, sangre. bunita, tremendo. Precioso, bonito, Pero tremendo. indomable. Pero indomable. Aleluya. No, ese aleluya sí. Kiko nan ta hasi ku e kabai pura sangrenan aki? ¿Qué hacen con esos caballos pura E sangre? árabenan aki ta brabu. Estos árabes son bravos. Nan ta someté nan na training. Los someten a Pa nan entrenamiento bira útil. para que se conviertan E en gran algo poder útil, aki bira útil. para que ese gran poder sea útil, Pa nan haña control. para que puedan tener control, Pa e pura sangre aki por alineá su mes. para que esta pura sangre se pueda Pa e alinear, por ta útil. para que pueda ser útil, Pa e no bai pèrdí. para que no se pierda. Dus den desierto nan ta wòrdu sometí. Y es en el desierto que lo someten a eso, Bou di kalor. bajo calor, Bou di preshon. bajo presión I bou di restrikshon. y bajo restricciones. I despues di hopi dia sin Y awa. después de muchos días sin De tomar repente agua, nan ta lòs nan pa nan bai bebe de awa. repente lo sueltan para que vayan a Pero beber agua. parti di training ta pa nan Pero skucha parte de- komando di e doño. Pero parte de su entrenamiento es que pueden salir cuando el dueño del comando. Tanten ku nan no tende komando, Mientras que no oigan el comando, nan no ta bai bebe awa. no pueden ir a beber agua. Kòrda, nan a pasa un desierto. Pero pasaron por un desierto. Tin un set den Ritz-Carlton i tin un set di desierto. Hay una sed cuando estás en Ritz-Carlton y otra sed cuando estás en Nos el ta papiando desierto. di un pura sangre. Estamos hablando de una pura sangre, indomable, Yen di set. con mucha sed. Ki ora e hòmber aki ta laga mi bai bebe ¿Cuándo awa? este hombre me va a soltar para beber agua? I tin dos kos. Y hay dos cosas. Si e kabai aki warda te ora e komando, e ta útil. Si el caballo espera hasta que el dueño lo mande, es útil. Pasobra awor, Porque ahora e pura sangre ta bou kontròl. la pura sangre está bajo E control. pura sangre ta sometí. Está E sometido. pura sangre ta alineá. La pura sangre está alineado. E kabai ku no por wanta i ta kore bai promé ku e komando. Ese caballo que no puede esperar y se Bira arranca pura a ir sangre antes inútil. del comando, se convierte en una pura sangre, pero inútil. I e no tin un di dos chèns. Y no tiene segundo chance. Pasobra si e no a siña di e training den desierto. Porque si no e n' ta bai siña aprendió nunka mas. en ese entrenamiento en el desierto, no va a aprender nunca Bo más. bai kore den mondi pura sanger no. Puedes ir a correr en el monte pura sangre. Inútil total. Inútil Bunita. totalmente bonito. Tremendo. Tremendo. Sabí. Sabio, pero sabí den bo mes. pero sabio en sí mismo. Totalmente inútil. Totalmente inútil. Boso ta aki. ¿Están aquí? Aleluya. Skucha bon. Escuchen bien. Moises, Moisés, unda Dios a train pa 80 ¿dónde aña? Dios lo entrenó? En el Esos desierto. 80 años en el desierto. Jonás. Jonás. No Jonás, Juan Bautista. Juan Bautista, perdón. Den desierto. En el desierto. Jesús. Jesús. Den desierto. En el desierto. Manera el a wòrdu boutisá, unda Dios a mand'é. Red Carlton? No. Desde que fue bautizado, ¿dónde lo mandó Dios? ¿A Ritz Carlton? No. 40 dia i anochi den 40 días y anoche desierto. en el desierto. I kon nan a sali den ¿Y desierto? cómo salieron del desierto? Yená ku Spiritu Santu. Lleno del Espíritu Yená Santo. ku poder. Lleno de poder. Si Hesus mes tabatin mester un desierto. Si Jesús mismo necesitaba Ki bo ta kere un nos dos desierto, mester? ¿qué tú crees que necesitamos nosotros? I mi ke pa bo sa ku Dios den kontrol di e desierto no ta un lugá bashí, pero ta un lugá di rafinashon. Y te quiero decir que Dios en ese lugar del desierto no es ¿qué? Un lugá vasio, Pero pero un es un lugar lugar para rafinarte. Eksakto, purifikarte, rafinarte. Amèn? Boso ta aki. Dus, hopi importante. Pues muy importante. Paso si no, Dios no por usa nos. Si no, Dios no nos puede usar. Nos ta bira un kos peligroso. Nos convertimos en algo peligroso. Bo por imaginá bo Dios ta pone den bo e poder pa krea shelu i tera? ¿Te Anto imaginas bo ta que pura sangre inkontrolabel? ¿Te imaginas que Dios pone en ti un poder que creó cielo y tierra y tú eres una pura sangre indomable? Inútil? Inútil, No sa alineá? no se No alinea, tin postura korekto? no tiene la postura correcta. Gloria na Dios, boso ta aki. ¿Están aquí? Rei Saul tabata meskos. Rey Saúl era igual. Un, un ehèmpel bíbliko hopi fuerte. Un ejemplo bíblico muy fuerte, Hopi potensial. con mucha potencial, Ungí dor di Dios. ungido por Dios. E unshon a asta transform'é físikamente. La unción hasta lo transformó físicamente, Pero el a, el a faya e tèst di obedensia. pero falló ese examen de I el a obediencia. mustra ku su kurason ta indomabel. Mostró que su corazón era indomable. Laga nos wak e promé slide. Den Vamos a purá. ver el primer slide, rápido. Diapositiva, algo asina. Entonces, Rei Saúl, eskohí pero indomabel. Yes? Rey Saúl, escogido pero indomable. Wak e versíkulonan akinan bo por wak na kas. Mira los versículos que puedes ver en casa. Dios a bisa Samuel, esaki ta e hòmber ku mi a bisa bo di dje p'e goberná riba mi pueblo. Dios le dijo a Samuel, este es el hombre que te dije que va a gobernar mi pueblo. Samuel a ungié Samuel lo ungió i el a pronunsiá over di dje. y Ku e lo pronunció ta prens over di pueblo di Dios. que sería el príncipe del pueblo de Dios. I despues e Spiritu di Dios a bin riba dje. Y después vino el Espíritu de Dios I el a sobre él transform'é den un otro hòmber. y lo transformó en otro hombre. I Beibel ta konfirmá ku su kurason a transformá. Y la Biblia confirma que su corazón había transformado. Dus Saul a wòrdu handpicked dor di Dios. Saúl fue Skohí. escogido por Dios. E tabata ungí. Era ungido, Spiritualmente empoderá. espiritualmente empoderado. I su statura tabata asta sobresaliente. Y su estatura era Beibel sobresaliente. ta bisa entre tur hende, e tabata un kabes i un skouder mas haltu ku La tur hende. Biblia dice que entre toda la gente él era una cabeza y un hombro más Un alto guy que todo el elegante, mundo. un guy nice. Un hombre elegante, Ajá. lindo, Pero pero, no tabata útil. pero no era útil. Wak e siguiente slide. Mira el siguiente. Ki a pasa? ¿Qué pasó? Samuel a ofresé sakrifisionan kimá sin pasenshi, promé ku ora, desobedesiendo instrukshonnan di Dios. Saúl ofreció ofrenda quemada antes de tiempo, desobedeciendo las instrucciones de Dios. Saúl, pues, parcialmente obedeció los mandamientos de Dios. Saúl parcialmente obedece el mandamiento de Dios. Yes? Anto akinan a sali, I aki pa salió obedesé ta mihó ku sakrifisio. Que obedecer es mejor que sacrificio. Ta dor di Saúl esaki a bini. Por medio de Saúl vino este versículo. Dus e kurason di Saúl tabata impreshonante pafó. Pues corazón de Saúl era impresionante hacia afuera, Pero paden, pero indomable. adentro era indomable. Boso ta aki. ¿Están aquí? El a aktua semper riba impulso. Actuó siempre sobre impulso, Nunka riba instrukshon. nunca sobre instrucción. E tabata lo kontrario di e pura sangernan aki. Era lo contrario de la pura sangre. El a wòrdu yamá, Fue llamado, pero Dios no por a konfi'é. pero Dios no lo pudo confiar. Ban wak e last slide. Vamos a ver el último. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Un slide mas. Gálatasnan 5, 16. Gálatas 5:16. Kon mi por pone pura sangre aki bou di e kontrol di Dios? ¿Cómo puedo poner la pura sangre bajo control de Dios? Kana den spiritu. Caminando en el Espíritu. Kana den spiritu. Caminando en el I lo bo Espíritu. no gratifiká. Y no vas a Bo no no gratificar. duna bo karni su gusto. No vas a dar la carne su gusto. Gálatasnan 2, 22 i 23. Gálatas 2, 22. Gálatas 5, 22 y 22 y 23. 23. 5, no 2. E ta papia di fruta di spiritu. Habla del fruto del Parti di Espíritu. dje ta dominio propio. Parte de él es dominio propio. Nos mester di dominio propio. Necesitamos dominio propio. Yes. Romanonan 8, 13 i 14. Romanos 8, 13, 14. E ta bisa nan ku pa medio di Spiritu Santu mi por mata e obranan di karni, mi por Dice, por kaba medio ku del nan. Espíritu Santo puedo matar, terminar con las obras de la carne. Amen? Amén. I esei ta nos karni. Y eso es nuestra Manera e carne. pura sangre, Así como la indomable. pura sangre indomable. Yen di potensial, Lleno de potencial, pero peligroso si mi no por kontrol'é. pero peligroso si es incontrolable. Anto si mi tin postura korekto, Y si tengo la postura correcta, e Spiritu di Dios por prepará mi. el Espíritu de Dios me puede E por preparar, disipliná mi. me puede disciplinar I e por yená mi. y me puede llenar I hasi mi útil y hacerme útil pa e agenda di Dios. para la agenda de Dios. Amen? Amén. Entonces nos no ta wòrdu deskualifiká dor di debilidat. No somos descualificados por medio de nuestra debilidad. P'esei Dios no tin problema ku tur ekskusanan di Moises. Por eso Dios no tenía problema con todas las excusas de Moisés. Dios su problema ta ku nos desobediensia. El problema de Dios es cuando somos desobedecidos, No desobedientes. por avansá ni abo ni e hendenan rondó di bo. No vas a poder avanzar ni tú Dor mismo ni a las desobediencia. personas al- alrededor tuyo por medio de Cerrando la awe nochi, desobediencia. Cerrando en esta Kiko ta noche, nos postura awe? ¿qué es nuestra postura hoy? Nos ta kulpa tur hende? Culpamos a Nos Raimundo ta y todo el mundo. skonde? Es- nos Nos ta escondemos, resistí? resistimos Òf nos ta na rudia? o estamos de rodillas. Nos ta entregá Estamos i nos ta entregados sigui Señor. y seguimos al Señor. Manera mi a bisa, Dios no ta buskando niun perfekshon. Así como dije, Dios no está buscando perfección, E ta buskando pa bo direkshon. está buscando dirección. Manera David, Así como David, manera Jesús. así como Jesús. Awe Dios ta yamando nos. Hoy Dios nos está Pa nos llamando alineá nos para que mes. nos alineemos a Él. Na dje. A Él. Amèn. Ya mas. Una vez más, David a demostrá di ta enseñable. David demostró de ser enseñable. Kontra di un Saul ku tabata desobedesido. En contra, lo contrario de Saúl, que era desobedecido. David tabatin un kondishon di kurason kontinuamente den arepentimentu. David tuvo un corazón completamente en arrepentimiento siempre. Saul semper tabata impulsivo. Saúl siempre fue impulsivo. David tabata tuma responsabilidatnan pa e malunan ku el a hasi. David tomaba responsabilidad para las cosas malas que él hacía. Saul tabata kulpa tur otro hende. Saúl culpaba a todo el mundo. David, David, den versíkulo 10 di Salmo en 51, versículo 10 del Salmo 51, sklama na Señor exclamó al Señor pa un renovashon. para que lo renueve. Kiko a pasa ku Saul? ¿Y qué pasó con Saúl? El a pèrdè unshon. Él perdió la unción, Spiritu Santu a lanta for di dje. porque el Espíritu Santo se fue de él. Dios libra nos di e kosnan Que Dios nos libre de estas cosas pa falta di postura. por falta de postura. Salmo 51, 10. Salmo 51, 10. Señor, krea den mi. Crea en mí. Ya, mi ta orando pa mi mes. Mi Oh sa si abo Dios, ta ora pa bo mes. estoy orando para mí Señor, mismo. No crea sé de si mí tú vas a orar para ti. Un corazón limpio. Señor, crea en mí, oh Dios, un crea de corazón mí un limpio. corazón limpio, oh Dios. Crea en mí un corazón limpio, Dios. Y renová den mi Y renueva en mí un spiritu rekto. un espíritu Duna mi recto. un spiritu fiel na bo. Dame un espíritu fiel a ti. No laga mi kana pa mi kuenta. No me dejes No laga mi caminar hasi loke como mi sea kier. o hacer lo que sea. M'a komprondé. He entendido Si abo no ta na promé que lugá, si tú no estás en primer lugar, primer lugar en mi vida, nada no ta bai sosodé. nada pasará. Nos mester di Dios. Necesitamos de Awe Dios. nos ta arepentí. Hoy nos Di arrepentimos tur orguyo. de todo orgullo, Di tur boluntat propio. de toda voluntad propia. Señor, laga bo reino bin. Señor, que tu reino I laga venga bo boluntat sea hasí. y que tu voluntad sea hecha Aki den, aquí adentro, meskos ku ta den shelu. así como en el cielo. Señor, awe, Señor, hoy voluntariamente, mi voluntariamente ta someté mi mes me someto a ti bou di e òrdu di reino. bajo el orden del reino. Niun trabou, niun hende, Nadie, ni sèn, ninguna nada, persona, ni plata no ta bin tuma bo lugá. va a poder tomar tu lugar en mi vida. Kueste loke kueste. Cuésteme lo que me cueste. Aleluya. Aleluya. Bo a hasi un sakrifisio pa mi. Hiciste un sacrificio para mí, I Señor. mi ta bin bèk den sakrifisio na Y bo. te devuelvo este sacrificio, Señor. Kueste loke kueste. Cueste lo que me El cueste. a kosta bo tur kos pa mi. Te costó todo para mí. I mi ke mustra bo ku mi ta Y apresiá bo quiero mostrarte que Stima bo. te aprecio, te amo ku mi postura. con mi postura. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Señor, alineá nos. Señor, alíñanos. Forma nos. Fórmanos. I usa nos. Y úsanos. Nos ta entregá nos mes awe. Nos entregamos Na ante bo ti hoy outoridat. bajo tu I autoridad na bo outoridat ku bo a establesé. y a tu autoridad que estableciste Aki bou aquí, riba nos. aquí sobre nosotros. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Nos Jesús. ta aki Estamos aquí pa hasi bo boluntat. para hacer tu voluntad Nada otro. y nada más. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. I nos tur ta bisa. Y todos decimos, Amèn. amén. Amèn. I amèn. Amèn. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Dios bendishoná boso rikamente. Que Dios los bendiga E ricamente. siman aki lo ta un siman fruktífero pa boso. Que esta semana sea una semana fructífera para I ku e ustedes. palabra aki ku tabata largu, Y que esta palabra que fue larga resoná, resoná bèk den boso kurason. resuene de nuevo en sus corazones. Pakiko e mensahe aki? ¿Por qué este mensaje? So Dios ta bezig ku e iglesia. Porque Dios está tratando con esta iglesia. Dios ke usa e iglesia aki Dios grandemente. quiere usar esta iglesia grandemente. I p'esei e ta kitando tur limitashon for di kaminda. Y por eso está quitando toda limitación del camino. Drama su Spiritu Santu. Para que cuando esté listo para derramar su derramamento Espíritu por Santo, fluir sin problema. ese derramamiento pueda fluir sin ningún obstáculo y Esei ta problema. pasando. Eso es lo que está Den e pasando. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. I ku den bo por tin kaminda liber. Y que en ti Dios consiga un camino libre Spiritu Santu. para que el Espíritu Santo Yena bo pueda llenarte i yena esnan rondó di bo. y llenar aquellos que están alrededor tuyo. Ku bo siman lo ta asina aki. Que tu semana sea así, Ku bo luna lo ta asina aki. que tu mes sea así, Ku e resto di aña aki lo por ta asina aki que el resto del año pueda ser así para ti, Pa bo i bo hogar. para ti y tu hogar. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amén. Amén.